интерес цуьнга, массанхьа иза а Ӏуьйттуш дац хьалха. Иштта хьаялийна лелийна ма ю важа молла. Точно так, цхьа новый хӀума дац кхузахь. Просто цхьа жимма хийцаделла дуьне современный дирзина. А психология человеческая, вот эта тактика, она как была, так и есть. Ничего здесь нового вообще не произошло. И ша йолу, и хьаяккха дезаш йолу, и молланаш, и кхоьш, и вай ваьш хьаяьлла, царна ги а хаьа царах. Вайшна, короче, муха дан дезий, муха баха безий. Эций хьаяьккхина Ӏарбой суна дага ма йогӀу, цара муртайча аьлча, муртайча хила везаш, цара мунафик аьлча, мунафик хуьлуш, цара ве аьлларг ве везаш, и хӀун ду да вообще? Иди нахрен в свой Арабистан. Суьйли хьо валахь, хьо хьайн суьйли чу. Ну, и идеология ю, оцу идеология, ну, вообще, Ӏовдал боху, нах дац, ва хӀун аьлла, хӀара молла вуй, Ӏелам стаг вуй, цхьа хӀун аьлла вуй бохуш. Шаьш хьа а яьккхина, шайн цхьа гезаре дац, юха цара бохург деш, иштта лелаш. Юха цул тӀаьхьа Ӏарбой вуй, суьйли вуй, хӀун аьлла вуй. Оцу суьйли Ӏарбой вай динарг бен, вай царна магийтинарг бен деш ма дац цара. Иза валар, короче, мила вара иза? Батиста Баэтти мила вара? Имам Шайх Мансур, Шайх Мансур. Шайх Мансур ву, хӀун яра цуьнан вуьш? Джованни Батиста Баэтти вала, цуьнан варе да вала, вай хьа а ваьллина, гин ваьллича бен хуьлуш ма вац. Италия обычно лелаш эцна тхан. Цхьа торчок яра иза, да, цхьа шнийша. Италия яла, Турция яла, миччанара вала, аса утверждать ца дойзуш бар бохуш. Ну, даже хилчи исторически иштта. ХӀума я ма яц, ша волчигахь, хьаелина хӀокхузахь цхьа саг еш ю цунах, потом вай веш, цхьа хӀун аьлла, оцо вай хьийзирий, хӀун аьлла дирий, цхьаммо хьийза ца дина вай ду. Да, не в тему, да лахь суна, хӀун дагадеанера. И «Джентльмены удачи» кино яцара, оцу чохь дагадогӀу хьуна. У меня тоже друг, тоже учёный, десятку так нарисует, от настоящей не отличишь, бохуш. Исламский учёный аьлча, и момент сразу дагайогӀу суна. Я всё думал, и исламский учёный, исламский учёный. Цхьа хӀумаца ассоциация яра сан, хӀинца дагадеара суна. И вот иза сгенерировать йича дац и видео, чӀогӀа дика хир яра. Нийса бахьа, бе. Суна сразу иза дагадогӀу, Павел. Вай шаьш динарг ма дуй, ма ду, вай къам динарг. Важа ваьллиниг, Шамил ваьллиниг, тӀелаьцнарш вай ма дуй, цунах винарг. Кхано цхьа хилчул тӀаьхьа нехан къам бехк беш вай ду. Принимали мы, наши же. Из них сделали потом враги. Цхьа хӀун аьлла, Губаши. Губаши. Губаши бӀаьргаш даьхнай, цхьа хӀун аьлла, юрт осадить йинай, Шамил хӀун аьлла. Шамил хӀун ю вообще, Губаши бӀаьргаш да, просто молла ю иза вообще, цӀа топ кхоьссина а йоцуш лелаш. ХӀокху кхузахь хӀара мунафик ву, хӀара муртад ду, кхузахь вассалату вассалам ду бохуш, шен заклинаниш, шен хӀун ю иза? Жрец хӀуманаш дуьйцуш лелаш стаг ма ву иза. Цо Губаши бӀаьргаш дахийтинарг цхьа а ма ву вай къомах. Цо цхьана Чибирлой яла, я дӀо кхин йолу юрт яла, осадить еш хьайна, и осадить еш берш вай нохчий ма бу. Тахана муха бу хӀинца, тахана лелаш иштта вай вуьйцуш волу и доктор, хремени ву, и хрен ву, и цхьа вуьйр, и хӀу чу яьлла цхьа газ яц. И санна йолу газ хьалха а яьккхина, лелаш еш муха ю цо фас аьлча, короче, цо бохург деш, цунах цхьа сагайина. Иштта лелош дерш юха вай ма дуй. И просто мел дӀаелла хӀума, и доктор ю, и хӀу ю иза. Вообще цхьа чмо ю натуральный. Цхьа, я цхьа кӀенташна юкъахь. Просто цхьа дӀалелар йоцуш хӀума ю, цхьа и религиозный тема, иза дӀайохка цунна юххе. Вообще цхьана эрен цхьа шен гайна дола ца далур доцуш, шен цхьанна хӀуманна цхьа дӀаелла хӀума яц, примерно гуш ма ю иза, тӀехьаьжна а, цуьнан леларца, цуьнан дийцарца, короче. Иштта цхьа чмо ю, конченый, последний. ХӀун аьлла, ва, хӀара доктор ву, хӀара Ӏелам стаг ву бохуш. Кара боккху вайн, оцу «Джентльмены удачи» чохь ма-хиллара, вайн карам бо уьш. Миччара хьалабохий, хьа а баьлла бой, вортан тӀе а ховш бой. Уьш хьалха а бохий, царах нах бой, мадах дӀа цӀан бой, дӀа лела боккху вайн нах. ТӀаккха и нах бехке а хета вайна. Оцу нехан цхьа а бехк бац, вай бу и бехк. И ма дуй вай дийцарг кхузахь. Цкъа вайна юкъахь къаьстта ма бан беза вай. Например, Шамил, ша Итон-Кхаьлла веана вац, цунна Байсангур веана, цунна кхин наибаш баьхкина, эскар далош. Дукха наха байа байина. ХӀинца гой, кху чу и чу ваьлла хилларг вац цхьа суьйле. Оццул Ӏовдал хетара цунна чу ваьлла, вам ингуши это сказали, они это, а вы им это сказали, цхьа хӀун аьлла. То есть он уже, это просто, если он это делает, если они это делают, значит, есть на кого, то есть вайгара бахьана долийча ду-кх цара. Иза кху чу чу ваьлла, раз ваьлла, цецваьлла, иза кхечарна дӀавахча, цигахь и хӀумаш юьйцуш, вай бучу, «Салам алейкум, ахи», бохуш. Иштта Ӏийр бу-кх цу чохь. Брат, брат боху. Да, мы дагестанцы, мы братья, мы. Цига лелаш йолу. Эжи иза дуцураш. ДӀахьакхаш бегӀаб, дӀахьакхаш бегӀаб, берригаш бегӀаб, хьакхаш дехьа бараш, шехьа бараш Ӏар. Ерш лелаш ярий хьан новый военныйш, ши ерш, цара цӀе яккха безам боху. Эш бу эш леладераш. Да, хьакхийца валаргаш. Царна шайн да мила ву ца хаьара, и хьакхийца ваьлча а, ца ваьлча а, царна де дӀадац хьуна. Дидика, маршалла ду массаьрга. А чё у нас со вчерашнего дня за это аваро-лезгинское нашествие в группе? Маршалла. Ах, ты, мне утром заходила, щас вот заходила, чу веана, щас вот тӀаьхьа сразу чу веана, и волчица бохуш, яц. Шамиль, мила вара догӀу, смети, борода красный леш вац Европе, Шамиль, как, хуьлуьйтур цунна. Юридика, массерий марш догӀу. Чу ма вина, чу я нершун, я просто её включали, я её выключал. Это в парке было. Дала веза. Ассаламу вассалату вассалат, оливье, винегрет и Тадеус, и Тапеус. А во мне, а во мне. Ва алейна, ва алейкум ассалам. Кабачковая икра, кхечу яхкина помидорнеш, квашеная капуста. Маршалла, ладно. Хутлаш, Имам Шамилан ца веанера, пожалуйста. Веанера. Турсат яьккхина. Потомок. Имам Шамилаш тӀаьхьара бовза хӀума бац, аш Маковари, Паковари, Шмулевичи, суй, тӀаьхьа бовза. Шадолу дуьне вайн гондахь Ӏийш долуш санна. Нохчи ву бохург хьан бохург. Да. Цхьа суьйли буьйцу, дӀа ма вуьйцу. Ну да. Потихоньку. Нохчий боху, хӀумаш ю. Адам, нохчий боху, хӀумаш ю. Церан сайташ ю боьлхуш. Ну да, вайна лелаш нохчашна. Шаьш нохчий бу, мы ж братья, мусульмане, къе Ӏади, важди бохуш, лелаш, цхьа товарищ ю. Цундела кху схьа бохуш лелаш, уьш а бу майра бойла. Ой, йийца езаш. Ну, мусульманин бохург, цхьа понятие, цхьа широкий ма ю. Вот, а хьо мусульманин ву олий, а хьо юьллехь цхьана Ӏаш волу, цхьа Ӏарбо мусульманин ву, юьллехь суьйли мусульманин ву, юьллехь цхьа кхинарг мусульманин ву, ну, шабаш разный мусульманаш бу уьш. Ну, хӀуьйчо цхьа гӀурт бича, хӀуьйчо цхьа хьашт доцург дича, ахь юккъо, ахь со а ву и саннарг бохуш, хьо лелча муха хир ду и? Ну, уьш кхин течениехь бу, ну, Аллах один, Муз Мухьаммад тоже был один. Ша вахьа а вахана, цхьа наха бинчу гӀуртан тӀе подписывать муха ю? Ша мичахь болх беш бу вай кхетам? Муха алара, ИбрахӀим? 29-й кхетам, хьекъал хьадаийта, хьекъал. Суна цхьа 29-й чун дехар ду, шорта хьекъал даийта аьлла чу дара те, на всех. Аьтту балахь. Доккха хӀума ду вай бохула. Дела, хьадаийта уже хан ма ю 20 чу. Жим-жим хьахуьйцуш ду, цӀеххьана хьахийта, хьер болу мег бохуш, наверное, жим-жим хьахуьйцуш ду. Геннадий, 29-й, хьекъал мичахь ду бу? Хьекъал доккхуш ма дац. Сагин села олуш бу, ца хеза, цаьнгар. Хьекъал Ӏамо дезаш ду. Ну, Абу Шланго, муха бара? Коьртачохь цхьа жимма опилкаш йолчунна хаа декхар ду иза, цунна хууш ду и хӀума бохуш. Вот именно, коьртачохь опилкаш йолчунна го-кх и гӀурт дуьйхьна, дац цхьа чӀогӀа идеальный. Коьртачохь хьекъал доцучунна и гӀурт буй дӀаго. ХӀокху коьртачохь и опилкаш ю, иша ю цхьа ах хуьлу чохь болтаца а де, цхьа жимма мох баьлча хьийза а хьийза. Натуре ду. Ду массаьрга а, керла чу баьхкинчаьрга. Селхана цхьана кхечу чат чохь къамел деш цхьа серб вара моьтту суна и, серб, да, серб волчух тера дара-кх и. Цо и хаттар динера цхьана бусалбачу нахе. И шахӀадат Дала дан деза аьлла, Къуръан тӀехь яздина хьагайта аьлла. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи, со всеми наворотами. И шахӀадат Дала де аьлча, представь, дойш, и Дала дан деза аьлла меттиг ца карабира оцу Къуръан чу. Цхьа ма беш, ма вара. Куратор откуда? А? Мирный улица. В смысле, откуда? Миром, мир вам Бог, я, ну, я. Нохчи приветствие салам. Марш вола, вола, нохчи болчу вошен. Дерриг хуьлу шоьга. Я Ӏуьйрдиг хуьлу, я дерриг хуьлу. ДӀавоьдуш марш, марш гӀойла олу стаге дӀавоьдуш хенахь. Марш Ӏойла олу. Марш гӀойла олу олий дӀавоьдучу хенахь? Или марш Ӏайла олу? ДӀавоьдучун марш гӀойла. ДӀавоьдучун олу марш гӀойла. Ца гӀа хьуна. Ӏамадехьа. Дега олий ахь, цкъа а Ӏамор ду-кх суна, дуй? Собар де, собар де. Дега олий, ассаламу алейкум, чу а ваьлча. Хьо мирный вуй ца вуш вара-кх. Хьуна дуьхьал, со а ву хьуна мирный боху, да? Арбойша, приветствую. Встретили два мирных оккупанта. Два мирных оккупанта встретили. ТӀаккха гӀазкхи элпаш цӀийне ник хӀунда йиллина ахь? Нохчий цара цӀий хӀунда ца йиллина? Оцу цхьа оьрсийн приложение чу вахийта стенна хьо, цхьа нохчийниг юкъа хӀунда ца йоккху хьан вайнах сий? Нохчий хьан приложение юкъа хӀунда ца йоккху? Нохчий приложение дийр ду вай, кхидерг дийр ду вай. ХӀунда ца до ахь, ахь хӀун до, хьо хӀун деш, хьо хӀун ала, хьо хӀун Ӏалашо ю? Собар деш, вистхилийташ, хӀинца цу тӀе кхеча маза кхеча. ДӀаваьлла, юха веана. Фуд цига Сурсади, Хьамди? Ахмаде курбелна шайн хотя бы Ӏаме нохчий маслахь шайн приветствие Ӏаме. Нохчаш хьан чу бохуш, нохчий ма буй кху чохь, чу хӀун ала деза Ӏамаде шайн. Цул хаза приветствие яц шайн цхьана къоман. Приходи свободным, уходи свободным, оставайся свободным. Чу бо. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Салам. Тахана Нохчийчохь бакъдолуш, Зухьайк, дега салам луш, дуккха Нохчийчохь дешна боху дерг. Со бусулба валахь, соьга ца дало сайн дега салам. Да дика хила, марша вогӀу бен, соьга ца ло боху дийцича. Мотт ца карчало воккха стаге, вообще ца карчало соьга салам дан, сайн къеначун санна. Ну, бусулба Нохчийчохь даьржина и хӀума. Мерса ситуация. ДӀадахка ма дезий. ДӀадахка ма дезий. Потихоньку дӀадахка ма дезий. Вай хӀунда Ӏарбой приветствие хӀунда оьцуш вай, хьа? ГӀаскхинарг хьаэцна здрасте бохуш дӀалело вай тӀаккха. Мерса. Уггар нохчий тӀаккха бусалба болуш нисделла хьайнаг. ХӀета хьорш бусалба болуш, тӀаккха нохчий болуш иштта нисделла кхеран. Адам, со дарвинист ву бусалба волуш а. Ва, ну, тем не менее, Дела вуй хууш ву-кх вай нохчаш. Массо а хенахь хилла нохчий Дела вуй хууш, Делах теша. Цхьа Ӏарбоша вай гӀо дийна хьавалийна шайн цхьа АллахӀий, цхьа Мухьаммадий, цо лелийна хӀумаш, цунна гондахь болчара лелийна хӀумаш доцург вайна кхин дуьйцуш хӀума дац, тӀаьхьарий 30 шарахь. Нохчийн хӀума дуьйцуш цхьанне меттехь гой хьуна? Дийнахь, буса а, маьждигаш чу волу, массо а меттехь и Ӏарбой хачеш юьйцуш, церан кучамаш, церан юха юьйцуш. Кхин дуьйцуш хӀума а ма дац. Иза а ду вай под-чеченский лад. Под наши подстраивать. Ӏарбой маттахь хӀун юьйцу ца хаьа, цхьа перевод ца хаьа, цунна дӀахаьттича. Даже КӀанца дега-м хаьа цунна тахана, йоӀ ву, йоӀ ву, къанвелла шен дега тахана саламаш луш хезна-кх суна хьалха. Воккха, шен къанвелла да ву, 30 шаре кхаьчна. 18 шо кхаьчна цо. Ассаламу Ӏалайкум. Ну, нохчийн хӀума ду. Аса хьавеана шун кхин. Ош шу болбалал шун. Куьг эбилла чу истхалит бохуш. Да даллалц неша хьакхинеш хьакхаччалц, наверное, хьабаьхкина. Вистхилийта, Даже тезет ахь ца ло салам баккхийчу нахана тӀевоьдуш. Де дика дойла шу олий, вистхуьлий, хьайн кадам бой, доӀа дой, йистах волу. Салам муха ло вообще дега, я девешига, я дешичига? Вообще бу осам цхьа луш хилча и салам. Тезет хьо тӀехӀоьттича, хьан баккхий къабеллачу нахана хьалха ма ца ло хьан салам. Де дика дойла шу олий, тӀе а хӀуттий, хьайн доӀа дела, доӀа дой, хьайн кадам бой, йистах волу нах санна хьайн тезет лаьтта. Кегий. Вай, тӀаккха соьга а баьккхира, бехк, де дика дича дуьйна. ХӀан, салам дала деза. Салам ло, тезет юккъахь а бехк боккхуш иштта. ХӀинца луш ду хьуна, регион, хӀинца луш ду, хӀинца и дӀадахана салам далар. Салам, хьо тезет керта воьлча, группа долу. ДӀахьоча аса салам лой, доӀа де волу, доӀа доккху хӀинца, боху аса. ХӀинца иштта ца аьлча, хетар бац. ДӀадаккхийта деза потихоньку, вай дӀа ца даьхкича, дер дуй, дӀа вайна юкъара, дӀа юкъа тетташ долу метте, 1500 маьждиг, маьждиг чу агӀош, лиларш чу етташ хилча. Ша дӀадер дан ма дац иза. Вай дӀадаккха деза, вай хӀун ду тӀаккха? Вай хӀун до? Кхарна Ӏарбой форма тӀе йохьуш лелар ду, вай духар Ӏакхоьссина, вай духар нехан, оцу метта гӀазкхаша хьаэцна шайна вай духар, юххехь болуш, аьннаш эцна цӀа хила доцуш, вай дегӀан духар ца хилчара, вай духар дуьхьал лелаш бу, а мы сидим. Нисбо, Лёха, нисбо. ХӀинца вайцара олу ма олий, вай ца лелийчхьана долу и дин, и ши чо ялор, даса, и вай ца лелийчхьана долу, ой, вай ца лелийчхьана долура и салам далар. Дац, и зударша салам далар, иза новкъа ма ду. И зударша салам далар кӀез-кӀезиг, иштта юкъа ду, юкъа хӀунда йина? Нохчо салам даржа де аьлла ма ду. Великий Муз-Махьмадо салам даржа делашни аьлла ма ду, и даржа дина цара, и салам луш меттехь, значит, бусалба нах бу. Типа муслимаш бу шабарши. Хотя муслимаш бан бац уьш, но дешан соответствовать деш бац полностью. Иштта салам дала деза дега, ненга, йишига, вашига, массаьрга. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу». ЧӀу-пӀу, бадаров. ЧӀогӀа хаза салам ду иза. Ӏалайхиссалату вассалам. Сас, сас, боху цо. Мухьаммад, сас, Мухьаммад, сас. Иза чоткаш яц пӀелг тӀехь, пӀелг тӀехь Ӏаш йоцу, пӀелг тӀе юхкуш. Телевизор чохь и цу тӀе пӀелгаш деш, со тап, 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 бля. И муха доккхуш ву ца, со пӀелг тоьхчарна долу моьтту суна салават. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала, да, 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 ала дезаш долу иза. Тап, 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 бина, тӀе пӀелгаш деш, Ӏаш хуьлу салаваташ доккхуш. Сас, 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 бохуш ду моьтту суна цара. Вай тахана 5 миллион салават вай. Вистхула. Чохь дахарш жин дуй, оха пӀелг тӀе бетта жино салават доккху. Чекх, чекх ба. Я заметил это. Орс, хӀама дац, так быстро невозможно салават произнести. Он уже 10 раз это. ХӀу тӀаккха йо, хӀокху 5 миллион салават юй учрежденино, 50 миллион салават вовшах хьадаийтина. ТӀаккха салаваташ хьакхаьчча вайга, тӀаккха хин доӀа дийр ду вай. Балбалай, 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 дац. Ю, и доӀа дан ю. Фатихьат! Дац. ТӀаккха Фатихьат дуьйш дӀадеза доккху. Юьхь дика юьйцуш. Хьамдулиллах, хьамдулиллах. Всё, и жизнь удалась, бохуш яц. ТӀаккха ша дан дуьне серло а долий, цо малх кхетий. Даг чу малх кхетий. Ох, хӀинца цхьа гиран салаваташ дӀадахьийтина вай. ХӀинца кӀиран маршо ю вайн, шеран маршо ю вайн бохуш. Мила дарж ду? Жаги-буги. Нохчийн элпаш царна хӀунда ца язъе, нохчийн приложение. Хьуна лоцу кафирш йина йолу телефон хьаэц. Кафирш йина йолу тӀейогӀу хӀума тӀе а йоьхна. Кафирш йина машен, ва кафирш йина массо а хӀума ахь сел лелайо и. Яхь ца хета хьуна. Вообще, цхьа яхь, бехк хӀума дуй, кафирш хьуна тӀе болх беш бу буй? Аллаху акбар. Кафирш хьох адам дан веш, айвеш боху хьо, хьо дуьйхьа, хӀан-хӀа, хир дац со адам. Суна ца лаьа адам хила боху, дуьхьал. Цхьа шаьш дуьйцучу къамелан цхьа а бух боцуш, корта боцуш, и Ӏовдал къамел ца хетар муха ду? ГӀаьскхи элпаш царна а язйиний, гӀаьскхи телефон, гӀаьскхи шин приложений чу а ваьлла. Хьо хӀун деш ву кху чу гӀаьскхи шин приложений, керста нахе приложений чу а ваьлла? А? Муслик. Суслик. Ахь ша дийриг цхьа къамел хета, юха шега ладогӀа деза аьлла хета, и шен царна дуьхьал цхьа бакъалла цхьа хабарш дуьйцуш Ӏан веза а моьтту. Ва шу тайпа хӀумаш вообще цхьанний пхьоьхана йуьтуш ма яц, нах болчу наха. Цкъа аша бага гӀаттийначул тӀаьхьа, я хӀоттал ара вар оцу чуьра, сразу ара йоккхур йолуш хӀума ма ю. Кхин къамел дан хууш воцуш волу хьо. ГӀаьскхи тӀе а хӀиттина, чӀогӀа аьтту баьлла кхеран. Гуча вистхила. И Ӏайшатти, Зайнапти масне бу уьш цигахь, иштта цхьа мамы правоверных хилча, и Мухьаммад папа правоверных хуьлий? Ну, как минимум, уьш мамнаш, уьш мамнаш хилча, хьан папанах хила ца веза? Мать правоверная, отец. Адам, больше своей матери, Адам, больше своей матери и отца должен любить их. ТӀаккха иштта и Мухьаммад, посланник Аллаха, иштта Расул Аллах волуш хенахь, тӀаккха иштта и цхьа дах ца дан, иштта цхьа папа правоверных аьлча, чекх ца долий? Аттам хир дара юха, чу тӀе олу тӀе сас баха а дийза дац, ца раьза массо а дела. Папа сан. И дай-наний санна деза хӀума дац хӀокху дуьнен чохь. Цхьанна адаман, и ша лартӀахь волчун, шен неналлий, оцу шен делий деза вообще Дала хьакхоьллина цхьа хӀума суна-м ца хетта и хӀокху дуьнен чохь. Цхьа а адам, цхьа а хӀума. ТӀаккха оццул деза долу и дай-наний, церан и сий дац, и обесценить дан гӀерташ, наша мать Ӏайша бохуш, Ӏаш цхьа ши накъост ву, оцу Пхьарматан дуьхьал видео йоккхуш. Наша мать Ӏайша бохуш, Ӏаш ву и ши накъост. ТӀаккха нохчий, Пхьармат нохчи вуй, ваций бохуш, цхьа хӀума ша дуьйцу цара. ТӀаккха хӀун ю ца ховш йолу, цхьана гӀамаршкахь, цхьана Ӏийна йолу цхьа Ӏарбой, цхьа зуда шайн нана ю бохуш, бехаш болу нах, нохчалла муха дуьйцу, цо вообще ца кхета со цу хӀумано, муха нисло и? И муха нисло, и церан и муха ду хила дезаш ду хаьа, если так логически порассуждать. Да-наний доцург ву, и цхьа къотӀалгӀа винарг хуьлу, цхьа да-нана, цхьа дӀакхоьссина волу стаг вац. Цунна хуьлу и тӀаккха, шен дела а, ненала а дукха веза везаш. Кхетий, аша къотӀалгӀа бинчу нехан хуьлуш ду и хӀума. Церан да-нана дан ма даций, тӀаккха царна везар иза, дон, шен дела а, ненала а дукха, иштта цундела хьадогӀуш ду ма ду со и гӀуллакх. И Муз-Мухьаммад шен дела а, ненала а дукха везаш ву, къотӀалгӀа вина хила везаш ву, короче, да-нана а доцуш. Если я правильно объяснил. Как передать? Да, да, иштта хила дезаш ду-кх и муха. Суна сайн дела а, ненала а хьоме хӀокху дуьнен тӀехь. Масала, сан доьзал, хӀусамнана, там, ваша, йиша, масала, уьш кхечу дена вина, я кхечу нанас вина хила тарло, ну, да-нана дац уьш, цхьаъ бен хуьлуш дац уьш, кхин хуьлуш дац. Доьзала а, дуьхьал кхинаг болба йиш ю, масала, хьан хан-зама а хилахь. Ну, да-нана хир дац, да-нана цхьаъ бен дан а дац адаме. ХӀора адаме. И кхетам нисса, и бӀостанехьа, оцу кхетаман бӀостанехьа догӀуш долу хӀума муха дуьйцур ду? Ца коьрте ца лаца делла, вада, да, хӀинца хьайн дела а, ненала а и дукха везаш вацахь, дуьхьа хьан ийман кхочуш даций бохуш, цхьа хабарш вийца цхьа хан яра. Оцу нехан сан стресс яра суна, вада, хьан ву вац ца хиъна, хӀара вроде бы къобал ван хӀара, дуьхьа хӀара сайн дела а, ненала а веза, муха веза лур ву. Цхьа айса со Ӏеха ца велла-кх соьга цу хӀуманца, сайн дела а, ненала а дукха веза суна, соьга и ца ала делла-кх и. Ткъа хӀинца цо хӀун бехке вуй со? Ткъа кхидолу адам бехке дуй? Ну, и шен веза бохуш, лелаш конченый лицемер ю, я къотӀалгӀа вина ву. Вот одно из двух. Третьего там не дано. Шен дела а, ненала а шена дукха веза. Муха ду церан олуш? Пусть Аллах зачтёт моих родителей, там муха олу цара, а? Короче, кура бух доцу. Аллаху акбар. Мухьаммадан Расулуллах. Так, вывод муха йина хаьий хьуна, и мама, и папа беспризорных аьлла, дӀааьлча нормально дӀанислой. Во, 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 как раз иштта хила деза, походу. Да, и не говорите это на другом языке, чисто на русском. Не передавайте это другими словами, Альба. Да, да, и на другом языке, чисто по-русски. Аллаху акбар. Из всего прочитанного, из всего прочитанного из сиры и хадисов пророка Муз-Мухаммада делаем вывод. И Аллах церан мичахь хилла де, мичара хьалавоккхуш хилла, и вахьи бохуш долу хӀума лахара хьал хиллий те? Иштта цхьа сомнение шу уже. Не сверху вниз, а снизу вверх шла информация. хила, и адам киснахь хила, по ситуации, ситуацига хьаьжжа, короче, раз олий, СМС-ка хьайогӀуш хила. Пейджер, пейджер. Иса пейджер яйта, я. Лёха, когда мимо женщина проходит, когда мимо женщина проходит, когда мимо женщина проходит, так, локатор, антенна, короче, начинает там шевелиться и подаёт сигналы. Ага. Надо пойти к Зайнаб. А та в то время, короче, всякую шкуру, короче, вонь вообще, да? Причём быстро надо пойти, пока сигнал идёт, пока Аллах зашевелился там. Ну, иштта хуьлу, по факту. А дуьйцу, окей, мел дуьйцу, дуьйцу, бакъдолахь. А жуьгти, цу хенахь сан жуьгти ваьлла яра, цунна цхьа пейджер подарить йина цунна. Маса меттехь хӀун яра и, ваьлла динарг дацара и да. Киснахь яккхийти. Да, да. Да, да. Терам кхин бехк болуш хӀума дацара, уьш шайн синкхетаме хьаьжжина нах хиллера. И тахана вайнаш бац, и хӀума хьалха а даьккхина, оцу хӀуманах баккхий а беш, и хӀума бахьана долуш нах бойуш, нехан цӀий хьанал деш, вовшийн цӀий хьанал деш лелаш болу. Уьш мел Ӏовдал хила беза, безий? Ой, до невозможности. Чуваьлла цхьаъ вацара дуьхьа, кхин олу зуда яло вал, йиъ олу зуда яло вал. ТӀаккха и охьа а хиъна, хӀинца хӀокху чу а ваьлла, хӀинца хабар дуьйцуш ву бен. Шен болчу нахана цхьа дай-наной болуш, цхьа девежарий, дешичой, цхьа тайпа-тукхам болуш, цхьа нах дуьйцуш там буй, вообще, цу нахана хиъчи, ши зуда хилий, ши зуда юй, кхо зуда юй, кхоалгӀаниг яло валий, йиъалгӀаниг яло валий. Вообще, суй, латта хӀума ду иза. Нахана юккъахь дийца а латта хӀума ду, хӀун бахьана долуш ялош ю ахь? Кхоа, йиъа. ХӀун дан воллу хьо? Хьо цхьа безам бу хьуна цхьа. Коллекционировать. Ну, аса цхьа по любви яло валли, ну, да, чисто для развлечения яло валли, чё, чтобы, да, угомонить вот этого своего, да. Да. Маршо, да, вообще, маршо, аса, да, види. Самый коьртаниг моза бекъ хилчахьана проблема яц. Моза бекъ хир бу багажник дӀакъевлина лелийчахьана. Да, и коьртаниг ду. Ну, да. И вообще жёстко, ну, и бомба, представь, Адам, ну, тогда Адам, и йиъ ялийча, цхьа йиъ логӀиг ялийча, кхоъ логӀиг ялийча, суна ца хаьа, короче, цхьа новый, цхьа, иштта цхьа хӀуманаш хуьлу теша цигахь, цхьа открываться деш, цхьа суна ца хаьа, муха хуьлу теша, интересно. ХӀинца, хаам ца хаьа суна, хӀинца 70 гурий хир бу боху, уьш цхьа а новый хӀума дац цигахь, вроде бы. Каждый раз, как первый раз. Цхьа вообще цхьа пал ю. Уйца, уйца, цхьа. ХӀара ма дац, на, ю, дуьйцу хӀума, вообще. ХӀун ара дуьйцур ду? Со кхин цхьа зуда яло вал, со йиъ зуда яло. Ну, шу накъосташна хьалха, да, шен нийсархошна хьалха, цхьа для понтом, ладно, могуьйтур вай. Шен баккхийчарна хьалха хӀун бахьана хӀотто вал, хӀун ала вал. Ша оццул осаллий, шен хьалхена, шен дон дац, дола ца далуш лелаш ву аьлла, оццул хабар хилийта вал, хӀун. Короче, хӀара мотт тийсабо бу, да, сайн, муха объяснить дан деза суна ца. Адам, кхин хӀун ду хаьий хьуна, хӀинца цуьнан чохь йолу зудчун цӀера берш нах белахь нагахь санна, хьа а кхайкхина, хьо дукхах и деш долу къамелаш, тхан йишах ца вешаш, тхан йиш ца товш, Тхан йиша ца мегаш, тхан йишигара цхьаъ даьлла дуьйцуш дуй ахь? Дацахь тӀаккха, хаза нехан санна жоьпе тӀе озо веза, кхин хӀума дац. Аса ма гуьйтур дац, я так скажу грубо, вай чуьра шина кӀанта ма гуьйтур дац, шайн йишах иштта ца вашарш, къамелаш деш лелаш ву. Ну, тахана мегаш ду, дӀахазар, маршо, И ларам бан ма бац царна, и ларам, и цхьа моральный нравственность, эхь, бехк. Ислам динехь дац и хӀуманаш вообще от слова совсем. Зуда цигахь приравнивается, хӀинца вайна иштта цхьа йиша, нана, йоӀ, цхьа доккха хӀума ду-кх вайна, шен са дӀалур долуш иштта, оццул деза хӀума ду вайна и. А динехь женщина осёл и хӀу яра цигахь, важа собака яра цигахь, хӀу яра цигахь, цхьа иштта оцу уровнехь ма ю и. Дела, ши осёлш бахкош, Ӏий беза-кх уьш тӀаккха. Зударий Ӏадабита нахана, нохчашна шайн зударий беза хетта. Оцу Къуръан чу дӀаяздина ду-кх Мухьаммад пайхамаран, цунна зударий а магийна бу, цара йийсаре аьлла, иштта цхьа дош ду-кх хӀинца юкъа даьлла, цо йийсар бина наложницаш, рабынаш, уьш а мегаш бу аьлла. Прям оцу чу, ши да ма хьахага, и ламаз муха дан деза а дац цу чу дӀаяздина. Селхана элементарно и шахӀадат Дала дан деза аьлла Къуръан чу дӀаяздина меттиг хьагайта аьлча, масийтта бусалба саг вара цу чохь цхьа багара чопаш оьхуш, и бусалба дин дуьйцуш. Даже царна а хьа ца карадира цу чу и шахӀадат Дала дан деза аьлла дӀаяздина. Цхьа элементарный хӀуманаш дац оцу чу дӀаяздина, но оцу зударшах связанный долу хӀума дац, оцу и вайна юкъахь дийца томехь доцуш долу. И хӀума шорта карор ду-кх цу чохь. Иза бен цу чохь хӀума дан а ма дац хьан хетарехь. 80 процентов и ду цигахь, и так 20 процентов так, между прочим, там, где-то, дон, обезьяны кого-то камнями закидывали. Там или, ну, опять-таки, толкуш, да, навоз моя и 10 процентов, то 5 процентов ламази, мархи, наверное, описывать, я ж там эти, короче, да. А дальше, да, Абу Хурайрас динаги, Ӏумарс дон динаги, тӀаьхьаваьлла зударий дон, да, шайн гӀуллакхе бахар ца буш, цара дӀаваьлла, дийнахь, буса, представь, смотрящий за туалетом. Шайн ларт хӀума дуй. Вай аша къемат хилла а, ца хилла а дуьйцу хӀумаш дуй уьш вообще. Вечно, я за один вахьа дехкан, 1500 лет почти дон. Хьадахьаш. Цхьа хӀума дукха чӀогӀа даздина даийтина, АллахӀа даийтина хӀара бохуш. Вот. Да, ца даийтина, даийтинехь суна. Кхин чу тӀехь. Цхьа ша долу дуьне дӀавугӀу вай ихчи кхидолу дац, бакъдолуш. Гучубели и туьтт. Ну, сайн нохчий Делах тешаш дац, сайн нохчий дайша шаьш дон дуьнен чохь йоккхачу хен чохь шаьш тӀекхиъна долу хӀума, адамал, адамийн юкъаметтиг ларъяр дон, адамаш муха даха деза, цара дӀахӀоттийна сурт суна миллион раз дон, да, гӀоле ду-кх и. Оцу Ӏарбоша и боьха дин яьлла. Ламаз дарий, да, хӀуьлу цхьа ламазан цӀанвой, цхьа физкультури бохуш, цхьа хӀума ди, цхьа мантраш, цхьа движенеш ю. Ну, может быть, да, для какой-то дисциплины можно, наверное, заниматься это, как йогой люди занимаются. В других случаях вообще беспонтовое движение, что уж лишнее. Хуйца ца цу тӀе дуьйцу хӀун ду ца. ХӀинца цхьадаьхкина вай дуккха нах хӀинца а хир бу, иншааллахӀ боху, хӀун ду ца хууш. МашааллахӀ боху, хӀун ду ца хууш. Баракаллаху факум аьлла юкъаваьлла цхьаъ. Ца хаьа хьуна, машааллахӀ, хӀун бохург ду? МашааллахӀ боху, машааллахӀ боху ду, машааллахӀ боху. Ну, типа, иштта, Далла иштта лиъна боху санна хӀума ду-кх. Седьмой годехь Адам, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ бохуш, нах дӀабуьйлабелча, делахь, хӀун бохург ду теша аьлла? Учитель вара тхан арабский язык луш. Цуьнга хаьттинера аса, и субханаллах хӀун бохург ду? Дела вазлура, объяснить ма ца делира цуьнга суна. Арабский маттара даьхча, пречист Аллах олу цара. Кхузахь ма-дарра хаам ца, арабский маттахь, Къуръан чохь перевод йинарг нийса дац, хӀокху Ӏуьйранна цхьа кхин хӀуманаш карор ду царна цу чохь. 12 миллиардов смысловых на каждое слово. И субханаллах, и гӀазкхийн маттахь или нохчийн маттахь суна объяснить дан ца делара, точно и дуй аьлча, делахь шена точно ца хаьа и бохуш дац. Арабский язык луш вара, и Къуръан деша хаьара цунна. Ну, и объяснить дан ца хаьара цунна. Дехьа чат чохь цхьа лев Аллаха дар чу даьлла. Ша вообще гена кхуш ву, ша чӀогӀа Ӏарбой мотт Ӏамийна ву, короче, 15 лет Египетехь деш ву, къаьхьа деш ву ша аьлла, хьан чу ваьлла предопределение, хьан дийцахь, хьан йийцахь аьлча. Я учился на арабском, поэтому я на арабском могу объяснить, а на русском я не могу объяснить. Иштта дешнаш ца тоьа шена, боху цо. А, делахь, иштта цхьа мотт хуу хир бац хӀокхунна аьлла. Дика ду аьлла, Ӏадвитина. И дальше больше къамел мел до, цхьа суна ца хууш йолу терминаш цхьана гӀазкхийн маттахь, цхьа обороты речи йойуш, цхьа закон гӀазкхийн маттахь суна чул 150 раз гӀолехь хууш саг ву. Ву ягу, хьуна эхь ца хета ягура, хьо хьайна гӀазкхийн маттахь объяснить дан ца хаьа, гӀазкхийн мотт дика ца хаьа аьлла, кхуза сехар дира, а кхузахь, короче, хьуна ца хууш хӀума дан а ма дац гӀазкхийн маттахь. ХӀан-хӀа, и предопределение объяснить ялур яц шега. ТӀаккха хӀун смысл ю ягу, ахь дуьйцуш долу дин леладан иза перевод дина цхьана кхечу маттахь волу сагана, иза дӀадийца хьуна ховш ца хилча, иза леладан, хӀун дан леладеш ду иза тӀаккха? Иштта и мотт ца ховш болу наха хӀун дан деза, эца Аллахьан и цхьа мотт бен ца хаьа, я муха кхета веза ахь дуьйцучух аьлча, эццехь забуксовать дира оха шимма. Цо типа поддержку буксовать деш, ба, я цхьа дукха йохьар ца хӀитту. Да, гӀиллакх ду, хьалха. Да, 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 да. Нохчийн къинхетаме дог ду кхин. Да, да. Дала дина вайн хьан. А вот вы докажите, что не дал, а нам дал. Вот вам Аллах дал Муз Мухаммада, а нам не дал наш Дела никакого Муз Мухаммада. И мы вот такие, где он, стряпни, не верим. Когда-то пытались поверить, но, к сожалению, де-факто, де-юре не получилось. Алхьамдулиллах. Ниъман ши кийла, кхо кийла, йиъ кийла. Адам, хьуна а дайна. Массо а хӀума Аллаху акбар ду. Ва шадерг Аллахе акбар ма ду. И Аллах реза хила, и Аллах вайтанчун ца бан. Мо бара, Аллах реза хила, Аллах вайтанчун бара. Да, да. Мила вай вайтанаш? Аллаху вайту. А ты докажи, что ты Аллах прислал, Аллах. Хила бара, мила вай вайтанаш бара иза? Э, болчаьрга а сацавайта веза адам. Ва, Аллах, царна связь йолуш цхьа валахь, цуьнга сацаве мел да, Аллах сацаве, я Аллах, бохуш, да? Я, о, сацаве, я, сацаве, да? Да, нормально, машаре, хӀума маслахьате, хӀума дезар хьан дуьхьал, да, цо. Валихура. Я Аллах, хьара, я вайта, Аллах, сацаве хьан, сан тамашийна тептарш дохко хьакхоьхьуьйтуш, ца вара. ДоӀанаш ду деза. Чи предопределение яц, и ца йийцча, любой хӀума дийцало цаьрга, но оцу предопределение тӀедаьлча, эццехь бакъдерг дийцча, чӀогӀа недоработка хуьлу цигахь партии. Аллах был не в курсе. Ну да, там, короче, где-то он проспал, я не могу понять. Где-то он отвлёкся так, на года три, наверное. Может, больше. Аллаху алям. И Аллах знает лучше. А вы, рабы Аллаха, вы не забывайте страдать. Только не забывайте страдать. Адам, ас со раб Аллаха вац аьлча, багара шача оьхуш дац. Ты тоже раб Аллаха бохуш, мел чӀогӀа чу гӀерта хаьий хьуна. Ну, ма ду цара, хьо ца хилча, шаьш хилча, да, но. Алла, алла. Серьёзно, вот, забарш еш Ӏаш ма дуй вай. Иштта забаре даьхкина ца дийцича, серьёзно дийца къамел дац цара. Серьёзно, муха дуьйцур? Суна йоӀ деза боху, серьёзно, вахьа муха дуьйцур ду? ХӀинца ас ваха, ваха. Вистхилла аса. Бехк ма билла, Адам. Дера дац, хьуна а дера дац, цхьа серьёзно охьахиъна дан къамел ма дац хӀокхахь. Хьо везаш, хьо кхерча кхойла, Тайсум хьавеана. Тайсум, эзар балах ваьлла хийра хьо. И хьан сагӀа а Дала иштта хьалха даьккхина, кхин тӀейогӀучу заман чохь вонал, зенал, зуламал хьо. Вар, вар, вай кхоьллинчу Дала. Эзар балех ваккхийла бан. Бокша, по поводу предопределения, хӀун олу хьоьга, хаьттича, ответ муха хуьлура те церан? Дарсан, ца хуьлу церан ответ, яц цигахь ответ, логически хьо и дийца волавелча, авари хуьлу цигахь. Понимаешь? Создатель сам создал программу, сам её запустил, потом сам её наказывает, судит и кидает в печку за то, что она такая нехорошая, он её такую нехорошую создал. Кхетий хьо? Христианский концепция ю, церан цхьа жима шанс ю цигахь. Ну, шанс ю бохург ду, ну, съезжать доккху цара цигахь. Исламехь дан ма дац иштта, съехать дан меттиг ма яц цигахь. Цхьана заманахь цхьа доьша ву аьлла, иза агӀор цхьана а ма яра иза, тхан дас йоӀ мол ваха аьлча. Боху, ца хили цунах. Как-то и цунах, вот, не получилось всё. Алхьамдулиллах, ала. Ну, со хӀинца бабах, со дарвинист валахь, дин чуьра араваьлла ма вац со хӀинца, аша хӀун дуьйцу. Хьалха ду хӀинца. Со оцу хенахь и хаттар дара сан по поводу предопределения. Жима ву со, но далахь сан замыкание хуьлура сан оцу вопрос тӀехь. Хаза несан серьёзно, как это так получается? Заранее роль действия прописать ма хуьлу адаме. Соответственно, жижиг, ялсаманин некъ заранее базина ма хуьлу цигахь. Как бы ответ дала гӀиртий соьга на тот момент. Ну, ас лоруш волу эр ду-кх деш дерг. Суна бакъ адам хетий, хазна, хӀинца по сегодняшний день бакъ дерг хета суна. Яхь шу генвер ву и шен дешар тӀехь. Цо соьга муха объяснить дина? Шен Ӏилма хилар дера, Делан изначально хууш ду, жоьжахати гӀур ву, я ялсамани гӀур ву. Но этот путь, гӀо дуьнен чохь эр ду-кх, он самостоятельно это сделает. То есть его не принуждает ничего. Испытанеш хӀума ду-кх. ХӀокху ца хуьлу цунах. ХӀокху ца хуьлу цигахь сан ваша. Цу Дала ша хьакхуллуш ву иштта. Кхетий хьо? Цо кхуллуш ма ву, ты ж не сам по себе вот такой рождаешься, он тебя создаёт таким. Я согласен. Это тот же вопрос я ему задавал. Цо иза дика ву аьлла хуьлуш вац, аьлла сайга дийцинарг бохуш ву со. Путь у тебя, ты самостоятельно этот вата сделал, а испытаний тебе не было в этой жизни больше, чем ты смог бы преодолеть. Дукха бусалба дин тӀехь хьуна хила хеза хир ду-кх, да, ас, хӀора адамийн Дала ваша испытанеш ю, ровно столько, сколько он смог бы преодолеть, но шен гӀийла хиларна, чекх ца волу аьлла. Иштта объяснение елира соьга. Но, честно говоря, мне и тогда это объяснение не устроило на самом-то деле. Да, Ӏийса иштта ца хуьлура цаьрца. И объяснение ло цара, ну, не цигахь, и ца йогӀу просто, ну, не складывается пазл, кхетий хьо? Берса, хӀинца, Берсон, хӀинца и ахь боху, дарвинист вала а дуьхьал, дин чохь ву олу-кх. И вот как вот это получается? Прекрасно. Сан дин чуьра аравалахь, ден дог Ӏовшадар, дин чу ваху со. Вот так и получается. Ну, хӀинца именно и Ӏарбой дин ду-кх, дуй, ислам дин? Название бу яхчий цунна просто, сайн да-нана хьалха. Дукха сайн дог ца Ӏовшадечу хьане. Ас индус, буддист ву эр дара-кх аса тахана, дац. Дойла, Дала дукха вахавойла, сан ваша, оцу дайнен хазахетар дела, хьайн дуьнен чу мел дало. Дера сий. Если что, и Айшат яц, оцу шина нохчичо, Мухьаммадо, и на воспитание ялийна яра шуна, если что, иштта шу цхьа в меру своей испорченности кхета цу хӀуманах, а и на самом деле зуда езаш хилла, оказывается, йоӀ усыновить йина, воспитать йиш ца хилла, обязательно зуда еза цунах, а. Нохчо, кхин цхьа ма элира хьуна цара къадийна, да? 53 года он импотентом был, типа, да? Иштта элира хьуна цара. Цара иштта и цхьа нохчашна дуьйцуш ма дуй, и тӀаккха и нохчашна дуьйцуш долу дела, иштта цхьа, вообще, иштта цхьа, оцу зудаш особо бала болуш вацара, и иштта цхьа так, ну, иштта цхьа дин да, да. Цхьа вайна иштта цхьа хаза дийца ма дезий, ну, как нам-то, ши ма дара, и дӀадийцича-м ужас ма ю иза. ТӀаккха иштта цхьа вайна хаза дан гӀерташ дуьйцуш ду, а дӀо Зайнап йолчу чу иккхина, короче, арахь йогӀуш цхьа зуда а гина, короче, цунах цецваьлла вахана, короче, хӀу иза цхьа деш йолуш йолу Зайнапе коча вахара, иза мича хьо вай тӀаккха? Яра, и вай язде ца хилар Иштта цуьнан ши чо ю по совместительству. Юха цунна хилла кӀантигара цо ша хьаяьккхина ю и цу тӀехула тӀе, короче, вообще Санта-Барбара. Самое интересное, хӀун дара цигахь? И Фатима яц оцун йоӀ. Оцо и шен ши чошка ялар дац, иза нормально хӀума ду, цхьа а проблема яц. Дешичиг ши чохь маре яхана. Дела Ӏалаш дойла вай. Цхьа а проблема яц бохуш, охьахиъна ши нохчо ву шаьш бохуш, ши накъост ву, дешича, короче, ши чохь ялаяр. Вообще нехан саг ма ю иза бохуш, дац тӀаккха. ПхьарматӀ нохчо вац бохуш, къамел дан гӀерта и нах доккхун дац и. Цо шениг лур ю ша ма бахара цо, дац, иштта. Лур ю дера цара-м, шайн хӀу дӀалур ю цара. Шаьш цхьаъ вацара кху чохь, ша адда ца дийр дара бохуш. Вар, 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 нохчо, дера вар, ша гӀур вар бахара цо. Ангал хьалйолуш яц, и духовность яц. ХӀу а дича, и цӀанга дац, оцу ангал лакхара хьалъялуш яц и духовность. Бухча, и нохча до и Зайнап палес дег ца дийцара, он почувствовал запах духов. Кхетий, шайтӀан болх бу ма аьлли цо, хьуна тӀехь духи тоьхна гуй, значит, шайтӀан болх бу иза. Запах духов. Там подробности просто не помню, Лёха. Ему стало плохо, и он побежал там, из окна шел. Ты представляешь, какая там грязь, воняет там, все ухтин ара ваьлла, потом всё, он свалил это дело на духи, да, духи, что он ара ваьлла, значит, легкого поведения. Лёха, представь, да, цхьа охьаховшийна баккхий нах вай, да, пайхамар хьахаве, пайхамар хьахаве аьлча, да, дийцар дийцча. Не, цхьа суннат дац и. Суннат дац, цара дан дезаш ма ду иза, суннат ма ду и, и де тӀаккха. Маршалла ду шуьга. Хьовсийша, Буча, и кхин цхьа случай ма яра, и Ховса бохуш йолу зуда яц цуьнан. И йолчу ваханчу хенахь, и чохь ца карийна, цуьнан лай яц, Мария ю ма цунна, цуьнан цӀе сан ца ваьлла. Прям оторвать йина цо, а? Да, да, и отрывать я шел, вож теннис сел, короче. Ой, клянусь Аллахом, она мне, короче, там, запретно бохуш, вах хьийсан, юха цхьа Ӏаш лел, короче, цхьа хьадис, ну, иза аят дош хьавеана, короче. Аллахо ша Ӏаналинарг соьга хьарам ма е ма боху, дӀаяла дӀахилла хӀинца аьлла, цо цига. Къаьл дуй бен ба, яла, ман ху. Ца дуй бен, юха дуй къаьл. И дин дийца маца кхиъна те, и дин Ӏамо маца кхиъна те, дац, и женский делаш бен кхин хилар дац, и дин Ӏамо маца хан хилар те, бахчина дац. Ойланера аза и ламазаш дай, и хӀуй, и буьйсан ламаз дай, ю Ӏуьйра ламаз дай, короче, дуккха-дуккха уьш цигахь дан дийш. И маца кхуьуш хилла теша? Цхьа ши болх бе, яа ма яа кхуьуш хиллий теша, маца баьхчунна? Гайди кулгбеккара дийлаш ма хилла, ша маца ли дицдали. Между делом, вай айач дуьйцуш ваьлла вац цунна, дуьйцун дац. Со сложно болх ма хилли цунна. Айач дийца дезаш хилла цунна, дуьйцун, шен прямо пределе, дуьйцун, ца вала айач дуьйцуш, так, следующий бохуш. Цунна Адам, цигахь кхин хьадис а ду цигахь, и откровение шаьц, оцу Ӏайшатти царний именно, вижен волуш хенахь, и хуьлуш хилла цунна, и цунна зударий бац, цара цунна иштта и, хӀун аьлла дина, ночь уступать йора, потому что именно Ӏайшатти царний волчу хенахь и волу цунах и откровение хьаоьхуш, и СМС-каш яц, цхьа чу етталуш оцу телефон чу, иштта цхьа положение ю цигахь. Пейджер ца хилла, на вибраторе болх беш. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. И не, било, са чу цу мешо ца деш, са хӀума дуьйцу вай, са даста ме ца лела. Не, яцин, не, било, яцин, тетрадь, тетрадь. Тикна, тетрадь, дийцинш. Мел стелгӀан цхьа тонкий цхьа историк варах Чингисхан, бусалба дин дахьаш вена бохуш веги. Мича ву и? Тамерлан варий и? И свободен, и нохчо, и меттахь волчу хенахь бен откровениш юш ца хилла мац хьуна цуьнан, ца хилла? Да, ша постоянно бегать до аш кхетий хьуна, селхана и глупость ю, и слухай, и глупость ю. Мича хилла Тамерлан? Тангриз нохчий чу яхьаш вена ву. Иза бусалба дин дахьаш муха вена? И Зверев вуьйцур варий ахь, дац, Нохчийчу веана волу? Зверев вуьйцур ву, Зверев, как раз Зверев дагавеанера хьуна, иза аьлла дагаве хьуна олу, хьадийца. 4000 сахьт деллаш, сарин дӀавайта, и сахь хир дуй, и сахьт делла долу. ДӀа олу Зверев лаз, дукха чӀогӀа олу га, со цецво. А, алал. Хьажал, са 20 шо хьалха со чӀогӀа халла Ӏаш вара, хӀинца суна цӀенош дина даккхий. Квартира ел, машен ел, соьга квартира ел, хьайн цхьа зуда иги, шиъ хилийта хьайн аьлла. Ас хӀунда дуьйцуш ду, Зверевна делла сахьт, сайн бахам, сайн нисдала гӀуллакх ца дийр ду. Зверев сахьт дийца лела. Шин зуда, цхьа зуда елла хьуна цхьамма. Хьо Ӏовдал ву, квартира елла боху соьга, хьайна йига боху, хьайна еззара. Со цхьамма хьайна шин зудчо цхьа зуда елла, ваша вина бан моьттуш вара. Бехк ма билла. Яра тук-тук деш верг ву. Яра тук-тук деш верг ву. ХӀокхунна елла ма боху цо, квартира елла кхунна, цӀено делла кхунна, ега елла кхунна. Шин зудчух цхьа зуда ялар, Ӏовдал ду, хӀунда элира, нормально ю, суна, со оскорбиться до хакаре, дин. Ламан хӀу. Тайсон, Дела, хӀо, ему процедура йиса, суна интерес ма кхетта, бакъдерг дийча. Удостоверение гайтира я, Тайсон, тӀаккха, да, цхьа звание хӀу ю хьан иштта, хӀо, чӀогӀа дика лелош. Цхьа генерал хир ву, Герой России. Тайсон, суна муха ло дера квартира, кхидерг, кхидерг. ХӀун дан деза? Хьан дийца? Программу расскажи. Инструкцию. Инструкция хьан йийца, хьан дика дара. Тренировать бан беза мотт. Церан лозунг яц, церан лозунг яц, аьлла яц, церан лозунг. Лучше плохо стучать, чем хорошо перестукиваться, бохуш. Да, да, дийцина, дийцина. Суна квартира яра, суна цӀенош дира, суна машен дира, и жизнь удалась, да, Латайсуп? Оццул нахала ца вала. Ас ца вийза, со саннаш десятки тысячами бу, аша дуьйцура Зверевна делла сахьт ду, тӀа мила ду гӀоля? Иса ба, мис ба, сунчаш кхочуш дан деза. Прыгать ма де, уйти ма де, десятки тысяч со санна. Квартира. А, да, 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 шу тӀаккха тонкий психологаш ду, Хезий шуна, кабардай сан минута, и жирар депортия вац, и вуй хууш, короче, хӀун аьлла диниг ву шуна. Цунна а ма елара, бисмиллах, квартира, Аллахьи дуьхьа. Бакъдерг, лично суна футбольный команде лакх, лично суна бакъ. Хьажал, хьажал, тӀаккха хаттар ду кхин цхьа хьахийти. ХӀинца и десятки тысяч бу боху цо, хьовсийша. И десятки тысяч и Зверев гӀар саннарш бу аьлла елла царна, или уьш наоборот долуш нисделла и цхьана кепара Ӏадостур дара? Депортия гӀо хьан хир ас аравелла и кху чуьра цунна квартира елла аьлча. Аравелла, дийци цо, заявление мича хьан юьсу? Ца Ӏаш, бов дуьйцуш, нах ца Ӏаш ду. Ну, тӀех наезжаться деш, по чуть-чуть узош яккхалаш. Гольф-площадка елла, гольф-площадка елла. Алла реза хуьлда царна, Алла реза хуьлда. Каждый день ай цхьацца историш яц, чу волчу нишан, селхана авариш иштта, хьан ма дац аьлла, дӀасавайтира, тахана квартираш елла, цунна Томура, цхьана ден, сагӀина туьканаш чохь хӀумаш дӀалуш, ахчанаш дӀалуш, вари журналаш тӀера дац, короче. Каждый день а цхьа новая история яц, чу воккхина вар. Тахана квартираш Инструкция. А, инструкция. Вайн лур яцара техьа квартира хӀума? Инструкция йийца ала цунна. Герой России хир вуй, да? Герой России ла ма ло квартира сразу мидал цӀийний. Квартираш ялар, уьш шадерриге и гӀазкхи вайн пожизненно дац, цхьа нохчийн къам дуьнен чохь мел деха, и гӀазкхи вайн тӀе баца безаш бу, оцу гӀазкхаша хьалуш ду иза. Деллахь, деллахь, но хӀинца тӀаккха и дика ду и. И нохчи шен цхьа гӀуллакх деш волу, шен цхьа гӀуллакхехь волу, ша шен гӀуллакх деш хилча гӀоле дацара и, дуьхьа, сагӀина тӀе а хиъна Ӏаш волчул а. Тахана цхьанна елла, шинна елла, кхаанна елла, кхидӀа бисинчарна хӀун до вай тӀаккха? Сан гӀо ду ца боху иза, дика ду, цхьанна елчий дика ду, цхьаъ дӀатарвичий дика ду. При чём тут это? У Аллахо йолуьйтуш ю уьш? Хьажал, тӀамехь цӀенош дугӀа дина квартираш ву, иштта дӀа ца луш, хӀинца лелаш, по квартирам лелаш нах бу цигахь. Цара дӀа ца луш, дӀабаьхкина бу. 200 семей, 200 семей, Палестин чу хьабаьхкина, царна двухэтажный коттедж елла. Уьш хӀунда ца елуш? Лоьхо. Лоьхо. Селханчу веанчу хенахь аварийна дац иштта, дӀавахийтира иза. Цул хьалха Томар веанчу хенахь журналаш тӀера ахча тӀе дӀалуш вара иза. Тахана квартираш елла, цунна каждый день цхьа новая историш яц, воккха нах вара. Иштта хийра сайн тӀе машен тоьхна саг дӀавахийтина-кх ас. Дац. Иштта. Тамашийна ма ду. Цхьа а дац. Тахана ас нехан хьал ган а гуш дуй, цхьа жима цунна мискал, цунна адамал сайн гича. Дала хӀун дийр ду, хьанна тӀе нисдала йиш йолуш ду кхара дуьхьа. ДӀа ларлуш хилахь, ца вашшар дац, хийра дӀабахийтина-кх ас. Масала, сайх лаьцна дийцича. ХӀун ду цигахь? Иза шен нохчи хилар, шен къинхетаме дог хилар ду-кх нохчичунна. Вай чӀогӀа тӀе адам, пайхамар заманахь. А? Пайхамар заманахь чӀогӀа тӀе. Шина зудчунах цхьа зуда делча, иштта ваша вара аьлча, и хӀун къамел ду ахь бохуш, реза вац, вац, хетий? Тахана оццул иммунитет дина волу соьгахь дерг дац цаьргахь. Хетий, всю жизнь шайн маттахь и дин хьадеана ша. ТӀаккха суна хаьа, боху ас. Хетий, оцу бусалба дин ду бохучо ца деана суна, сан къомана, сан дайшна и хаза гӀиллакхаш. Сан дайша, и шайн хаза гӀиллакхаш царна догӀуш дӀа а нисдина, хьала а вахьа а дуьйхьара вай ламазан Ӏункар ца сийча дойр дац, хӀокхара дайана дӀадогӀуш ду вай бохуш. Вай гӀиллакхаш царна дӀа а хьоьхуш, схьа а хьоьхуш, цӀандеш дуьйхьна, нисдина дӀахӀоттийна хьадохьуш ду-кх вай, и хӀинццалц хьадеана, хӀо тӀаьхьарий, хӀо 30 шарахь, хӀара хӀун ю ца хууш, хӀара цӀена бусалба нах хьан гучубевлча, вай гучудаьлла-кх и ша ма-дарра хӀун дин ду и. ХӀинца шу тӀаккха муха деза? Ас язйина охьадиллина дац, я ахьа язйина охьадиллина дац. Вай охьадиллина хӀара ду вай Делах тешар аьлла, цхьа а мухӀар таӀийна, цхьа а тептар дац вай. Вай ша долу тептар а, вай ша йолу къилба а оцу Ӏарбошкахь ю. Церан маттахь язйина охьадиллина жайнеш ду. ДӀа а вахана цигахь 20 шарахь деш хьавеанчуьнга ахь хаттар делча, цу хаттаран жоп луш воцчул 20 шарахь дуьйхьна, и мунда цига дӀа а яхийтина, и кхобуш Ӏийна волу нах буй, хӀинца тӀаккха хьа а веана, цо цхьа пайденна хӀума дийр ду боху. Иза хьа а вогӀий, юха а доьгӀна, да, цу тӀабошчий турсеш юьйцуш ву-кх и, церан юхаш юьйцуш, церан зударий, церан асхьабаший, церан цхьа нах йоцу наххий. Хьуна мичара дерриг оцу чуьра доьгӀна дац вай лелош долу гӀиллакх? ХӀинца ахь бохуш йолу и авари йича доьгӀна, Дела шен дуьхьа дӀавохуьйтина боху ахь. Дела реза хила, хаза гӀиллакх хӀоттийна-кх ахь цунна. Ну, бусалба динехь дац хьуна и хӀумаш. Ислам дин чохь и хӀумаш дац, цхьанний бусалба наха вай доцучара и лелош дац. ТӀаккха и бусалба дин вайна деана хилла изначально, вайгара дӀадахана хилла и цига, тӀаккха муха нисло хьан и, цхьа логика ю цу юкъахь? Дукха дика ю логика, логика дукха дика ю, ас тохара а дийцар шуьга, хӀинца а пример ялор ю шуна. Хьалха вахийна дийцийша йолуш дин дац хьан, дац, кхетий? Вала деза ламаз деш, кхетий, баккхий, кхеташ беш ламаз. Кхин хӀума ца ши воккханиг чу веъча хьалхоччух вац хьан ислам дино, да, кхетий? Магош дац хьалхаца цигахь, магош дац цигахь хьалхаца. Нийса дац боху. Муха дац и магош, муха дац и, хӀун дийца дийца, муха дац и магош? Ай, дац, дац. Муха да, хьуна дойзий ахь? Да, чу веача, кӀант хьалагӀаттар магош да. Магош ца хилар. Ма гӀатта, баккха. Ма гӀатта, хьоьга ма гӀатта, боху. Ма гӀатта, боху хьоьга. Ора нор ца боху, цӀе хезна хӀума дац хьуна, воккха саг чу веача, тӀом гӀаьттина, даим хьала гӀаьттина. Ваха. Къурайшиттала хьалахӀотта веза, Къурайшиттала хьалахӀотта веза, кхин цхьанне гӀатта декхар дац. Маршалла ду шуьга массаьрга а дуй. Маршалла, ахь деша. Салам алейкум. Азан вай Казахстане цӀа даьхкинчу хенахь, хӀинца Россел семья тӀебохкуш бу. Вовшах а кхетий, урам, юрт ара а йолий, тухий хьан а оьций, пенаш дӀахӀиттора цӀа хьалха. И поппар бан безахь, поппар бина, кибарчиг шина кхидерг дина. Хьуна дагадогӀуш хир дац и хӀума, шу юьртахь муха хилла ца, сан сайна дагадогӀуш. ДогӀу суна, вахархо. Собар де, собар де, собар де. Собар де, собар де, вистхилийта. Кхано тӀехь товтал беза шайна, а материал хӀума кечйинчу хенахь, шайн яц, яц, шайн ялчо хьатакхаве, хьай, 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 хьай. И материал раз, раз, товтал ларон, а цӀена чу бохуьйтарон нах. Цхьанна бусалба дийнахь дац хьуна и хӀумаш. Хьуна юха а гур дац хьуна и хӀумаш, вай нохчийн хӀумаш догӀу уьш. Тезет вай хӀоттеш йолу тезет кхаа дийнахь, цхьанна къоман яц хьуна иштта тезет. Хьо цхьанна араваьлла вац моьтту, ты нигде не выходил цхьанна. А уже хӀинца дӀаяккха еза бохуш бу хьуна, бусалба динца йогӀуш яц, и тезет хила йиш яц бохуш. Хьуна дӀахаийта боху хьуна, хьуна дин ца дойзу хьуна. Хьуна ца дойзу дин дуй хьайн, дин Ӏамо дезара. Лёха, даже чурт хӀотто йиш яц, кхуза ала соьга, чурт хӀотто йиш яц. Яц, тӀулг хӀоттийчарна баьлла, просто тӀулг кхоьссичарна ваьлла оцу. И барз бан йиш яц хьан, и нийса бан йиш яц хьан. Хьаре хуурам дара, деша ца хьожу, кхаъ ма ца хаьа, до молланашка хатта а хоьцуш дац. Лелаш иштта хуьлу кхин, хьайна хьажа веза дац. Иштта лелла дойр дуй шу, дац? Дин дойуш волу стаг ву чу вогӀу, Ӏийса масала уже хаа ма хаьа цунна, проигрышный вариант. Ю вай и нохчийн гӀиллакхаш дац, и дин ду моьттуш лелаш, тилбелла нах бу юкъахь шорта. Вот уьш бу-кх, на самом деле, бусулба дине хьадаьлла моьттуш шадерриге. Да, хӀинцачул а 15 шо, 17 шо хьалха кхетта со, оцу бусалба дино вайна цхьа а гӀиллакх ца деаний. Цхьа а вай лелош долу гӀуллакх ца деаний. ТӀаккха и зуда ядора, иза нохчийн гӀиллакх ду дуй, зуда ядора, нормально ду дуй? И нохчийн хӀума ду. И Ӏарбойн хӀума ду. Зуда ядорий, зуда и Ӏарбой ду, выгодно доза, Ӏарбой ду. Ду дера, ду дера, цара Да, да, шу чӀогӀа тонкий нах ду, тонкий нах ду шу, шу къийсамаш бесполезно ду. Аша селхана шизофреникаш ду шу, Тамерлан, нохчийчу дин да. Собар де, собар де, Къура, собар де, Тайсон. Собар деш, Деллаш собар. Собар деш, цхьа минута, Деллаш собар де. Оцу Къура, цхьа минот, цхьа минот, цхьа минот лаш, Деллаш. Оцу Къуръан чу дӀаяздина ду хьуна, мила ву, Тайсон. цунна. Пайхамарана цунна цӀар тӀехь болу зударий боцуш, цо наложницаш бина болу зударш санна вижа йиш ю аьлла, Къуръан чу аят ду хьуна, если что. И выгодно хиларе, ца хиларе дац хьуна вай дуьйцург. Церан дин царний, церан кхетам царний, церан гӀиллакх, церан Ӏадат царний догӀуш хӀума ду хьуна, и нехан нахана тӀе а летта, нехан зуда хьаэккхина. Суна ца хезний хьуна? Ахь дуьйцучу хенахь аравала лерина цо ца хезара хьуна. Юха дийца, хӀинца чу веана. Хьо аравелли. Хьуна выгодно, суна выгодно бохуш, амма меллаша ца деш. Меллаша Къуръан хьа а даьлли, дӀадеша. Зуда и нохчийн хӀума ду бохучун дуьхьал чӀогӀа законный хӀума ду шуна. И зуда а ерина байъина нах бу шуна. То есть у нас, ну, если это чеченский обычай, то хӀун дан бойуш бу уьш? Ну, нормально ду, вай нохчийн хӀума ду аьлла, ма дӀаберза ма дезара, а нет, нет, вовшах нах ма байъа, зуда а ерина. То есть и вай цхьа обычай яц. Обычай тӀехула вовшах бойу, ца бойу. Средство нис бакъа, и зуда вай юкъе далийна долу дела. И зуда дош годик чӀир яц, дац, любой таг тӀе ваттиш йолу хӀукхам, да. Вот, и вай хӀума, и вай ца хилла дела, и хӀума юкъе даьккхина дела, вай нахана юкъе и хӀума даьккхина дела, цундела магош, магийна ма дуй, и тӀе герз до, и йоӀ хьаяккха ядош ел. Иза вай доцун дела, цунна дуьхьал, даже чӀира а йоцуш, иштта дӀанисдеш хилла-кх, и даже шайн саг вийча, оцу сагах чӀир эца йиш йоцуш, оццул чӀогӀа дӀанисдина хӀума ду-кх и вай, и вай ца хиларо гойту-кх и хӀума. Представь, Букчо, обычай, по которому иногда убивает, иногда не убивает, но тому это что за обычай такой? Ровного места не объявляют. Кровным местом, там есть и это как бы последствия. Так, если это наш какой-то обычай, то цхьа хӀума хила ца дезара цига, вай иштта Ӏедал ма ду хӀара, нормально всё это. А нет, вот чучу бахьана, короче, ялх саг вуьйш, короче, движение шу. Я, Тесла, хӀорш ма бац, до, бер юха делац, юхе вацин, дац шай хьаьжба, шай бусулба, ну, дӀабахийта. Йо, дац, бер юхе вацин, надо. Ох, Европе, хьаваийта, хьаваийта. Цкъа муха дац, цкъа деш яц ца хилла, дац. Деш, тӀаккха хезар ду шуна. ХӀокху меттехь хаза гӀиллакх ду-кх церан зударш хьагойтуш, тӀетаӀӀина йовлакхаш тохкий, сигаьркаш уьйш. ЧӀогӀа хаза Ӏарбо гӀиллакх гойту цара, хьаваийтийша юкъа. Цара муха леладо гойту дара. Ма хӀокхахь гуш бац телевизор чу го хьан. ХӀокхахь бу кхара бусулба нах, квартира елла, цунна машина елла, пенсия елла, шена бахьа, квартира елла бахьа, дагем. У него нормально всё. Ему он приходится говорить. Каждый день лоцун цхьа история, селхана веанчу хенахь аварийш дӀавахийтира, тахана квартира елла цунна, томар веанчу хенахь, журналаш тӀера ахча дӀалуш вара иза дац, это каждый день чу мосазза вара, цхьа история ю цуьнан. Накидывает. Кафир шаха буьйцуш болу. 300 эзар нахана, дац? Квартираш елла, шайн жизнехь ца хилларг делла, дац? Это, охьаховшийна, цхьа хӀун дан деза вай, ахь хӀун олу вай цунна? Цу тӀе алахь, цу белхаца мила-мила машинах кхузахь баьша а ца беш, и гуг криптоег. ЦӀахь белахь, лада а хоьхкуш, лела в лучшем случае. Юха строительный фильм, хӀу из кризисе яхана, всё, типа, хьо цигахь вообще хилла вац аьлла. И со цхьаъ вуьйцу ду, да. Отту мичахь ду? ГӀалахь, гӀалахь, гӀалахь. А бусулба динехь кхоссамегаш ву. Тахана ас боху кхузахь хьадаьхкинчу хенахь, хьол иггур цхьа копей, суна-м ца хаьа, цхьа сиачу, цхьа квадратный, цхьа овш сакъан санна хьалуш ярах просто дуй. Тахана и цхьа яхкина гӀазкхи шина йолу и цхьа Лада Гранта эца дац, миллион 700, цхьа жимма тӀехь наворот, почти 2 миллиона мехаш долуш, со. Тай, де, ас ахча ахь кхузахь лекъ санна машен эца ю. Алла юкъ. Иштта Ӏаш бу. Хьан елларг и, если Солому дадут, солому пожуют, кукурузу дадут, хьан луш шега юуш, иштта хила деза бохуш, Ӏаш бу-кх уьш, кхетий? Они не знают, что ещё есть лучшая жизнь. Ара волуш, араваьлла ца хилча, га ма ца го хӀуманаш. Чохь, единственное, чохь яа хӀума хилчахьана, а тхов хилчахьана. Всё. Цу тӀера кхин сов цигахь бахаман вовшахтоха. Кредит даккха деза, кредит дехкинехь, СО дӀаваха веза, дӀатакхалаш дац, вуьшта хьо ца воьдахь. Иштта на кредитах Ӏаш болуш, и до завтрашнего одним днём даккхий, не, дика Ӏаш берш бу цигахь, муьлш бу вайна хаьа, но основной средний слой, они вообще бедствуют, дуй, чохь яа лар тӀе. Ну, вай къар ца ло, вай бепиг, шекар, чай хилчи, цу манах вайн тоъ а тоуш Ӏа вай. Хилларг, что есть, мы едим, что нету, ждём. Иштта Ӏаш бу нах бу вай, нахала ца долу вай. А на самом деле ховш ма дуй вайн, хӀоранна ву-кх цӀахь гергара саг, ву кхин верг, ву цара хьакхайкхош. Вай шу, в том числе, хир бу аьлла хета суна. Иштта цӀерачарна гӀо деш воцуш саг вац хӀокху за пределами Ӏаш, суна ховш. Дуй, тянуть ца дича, кхин вайгара пока хӀума дац, кхин хотя кхин лучший случай, лучший Ӏаш вай а дац полностью, хьо обосноваться дича. Кхузахь а ю, иштта точно так же у тебя, сравнить дича. Здесь хорошо, когда ты ничего не знаешь, язык не знаешь, хьавеъча, такой контраст, аллей, как с руинов вышел, и гичи юха хьо тӀаьхьа уьдуш, хьо айвина лелош, массара ассистент, переводчик, короче, цхьа министр веана санна, приём, дӀа нийсо хьокхара, язык, кхидерг да, уже хьо балха а вахана, ахь цхьана шарахь полностью болх бай, эццера дӀадолало аса хьо мотт аьлла. И начинаешь ты платить по полностью, кхетий? ТӀаккха уже разница хила. Дукха хьо тысячи доккхуш хилча, иштта поставить дина-кх цара, они тоже не дураки, бахамаш бан кхузахь, начале ю кхузахь, вовшахтоха йиш йолуш Ӏа. ХӀунда аьлча мел гуманитарный, там бесплатно дӀавахана, йо хӀума хьаэций, кхидерг дай, за квартиру там не платишь, за медицину не платишь. И эти, кто складывал эти там деньги, они туда шли на дома стройки, строить, строить. Юха цӀера дӀавахача, естественно, цӀахь хатта: «Ӏали, хьажа, ер дӀаваха, дӀавоьдуш, и хеча а ца хилла, и крутой, и BMX хӀунехь динарг ялош, хьахӀуьттича, цец ма бо вуша». Йо, дӀаву, дӀаву, Деллахь, ма ву ду цига, аьлла дуьйцуш хилча, им в голову приходит: «Ӏалейла, хьажахь, шена хилча, иштта дан ца лаьа-кх». Ас аьлла-кх, неӀалт ца кхайкхадан дуй, неӀалт кхайкхадарий, кхуза хьавола аьлла хьакхайкхарий, суна цхьаьна терра хета-кх, хетий. Шен цигахь возможность йолуш сацавеш вуй, сацавеш ву, вай чуьра арадовла йиш яц вай. Мохк бита а битина, царна дезарг ду аса. Им нужна Чечня без нас. Ну, а цунах а ца хилийта ас, я сайн вежарий, бераш, цхьа а дуй, хьабахко йиш яра, цхьа а проблема яцара. Суна ара вевзира ара сиха сайн. Церан аренца лелла хӀумадела, я сразу суна мотт хала, кхуза бухе хьа ма венни, эца жима хьалха веначуьнга хатта а хеттина, сладкость, сладкий уроки жизни, я знал, что у него конец есть. Плохой, хороший, тахана иштта впритык Ӏаш ву кхунна. На жизнь ю хьан, хьайн эциге цивильно Ӏаш ву хьо, ну, чтобы ты там откладывал этот, богатство создавал, это уже нету и не будет. Цундела бах ас. Шен цхьа бизнес хьаелли, цига цхьана шарахь, шина шарахь, ега ю ахь цхьа жима кхуза. Кхузара шаьш французаш бу кхечахь дӀаоьхуш, Китае, хӀун яьхьнинчий, потому что большие налоги, 75%, это немало. Цундела кхузахь бизнес а ешшаг из переца химичить деш кегада кхузахь, цхьана тӀе, цхьана шарахь болх бина ас кхечун тӀе переписать дина, хьуна луш йолу хан яц иштта, который ты не должен платить. Цхьа шо ду-кх иштта. Ты освобождён, иштта цхьа суьрт мезий ло ахь цигахь, электриситет, электрик, свет, газ, кхидӀа а гахь хьугара, ца яккха цара. Уже шо дӀадали, хӀинца ши шо ду моьтту, шо цара хӀоттина. Всё, тогда тебе абсолютно выгодно не бывает. Точно, лишние мороки бывают. Эзух цара переписать кхечу, иштта химичить деш Ӏаш бу-кх вай. ХӀунда аьлча вай кхин баш ду-кх. Сразу миллион зарабатывать дан гӀерташ бац, 100 тысяч дан гӀерташ бац. Цхьа жима ечал хуц, цхьа 2-3 тысячи, 3 тысячи, 5 тысячи иштта дӀалелош болу болх бац хьайн зарплати, цунах еш башха бу кхунна уьш. Суна хьагуш долу сурт кхузахь иштта ду. Аба. ХӀа. Абак, хьан диш юкъе далахь, 75% мичахь гина хьуна? Вай ю, мел ю бах цара, 65 делахь, 70 делахь. 39, 39, не 75, 39%. Ва, соьга аьлла. Миллионерши доккхий, ах сов налог, почти по всей Европе. А, аьлла ду, ма, сан нийса кхетта. Абаки, Абаки, хьан дош юкъе далахь ахь, короче, хьо кху Европа больницехь хилли хьо цхьанахь за всё это время? Хилла. Та лечение шина хьо? Ну, иштта лечение ши умам ца дина даже кхуза. Дантист ца карош, Ӏаш ву со уже. В смысле, хьо, например, ковид хилла, я цхьа операция, я лечение вообще? Ага, ца хилла. Ца хилла. Вот, хьан цундела хьан иштта понятие ю, 100% залечить вийр волуш, кхуза кӀелхьарбовлу, мел дукха нах бу хаьа. Дера, Тесла, оцунна тӀехьа. Муха олу ахь, короче, кхуза хьоьгара уьйтар 90% налог яккха, хьо велча или хьан доьзал велча, хьуна или хьан, не знаю, гергара стаг велча, иза хӀума доцург ма ду. Я согласен. Хорошей медициной, 100 евро получать и сытно жить, короче, пусть я не буду там миллионером, но попасть в место, где суна даже, не знаю, баттахь 100 тысяч даккха, но любой там пустяков, может, меня там в больнице убьют просто, залечат. Вот, хьажа, например, Тесла. Я вот чохь Ӏаш ву, снять, ну, снять собственность яц ас. Цунах электричество, вода, мелик тӀетоьхча, уже за 1300 хьалаьлла. Кхетса, Ильич, молодец, короче, цӀахь-м да, и Я работаю, я работаю, с 1800 хилла иштта зарплата. Давай, давай. 1200. И хӀума дуьйцуш вац, ты тему не меняй. Речь идёт о том, что у тебя есть доступ до современной медицины. ЦӀахь базара нет, къамел дац цунна тӀехь, къамел дац. ЦӀахь и долларовый миллионер ву хӀинца, хьуна хӀинца хьо ма бац долларовый миллионер, хьалха хьо, например, вообще, скажем, сравнить дича, хӀума йоккхуш вац-кх, но и долларовый миллионер, оццул, не знаю, Мартан или куда-то, хьал больницу убьют, а тебя вылечат. С 99-процентной гарантией. Так как зачем тебе эти миллионы там? Куда валлаца? Ну, я знаю одно, что отсюда французы, они уезжают, бизнес, да? Где нет медицины, они уезжают, Абаки. Чечню болуш ма бац, чтобы их там это... И дуьйцу ма ду вай дуьйцу, кара ма ду вай дуьйцу. Вот вай цӀахь дуьйцу ма ву, хьо Китай юьйцуш ма вац, Суринам. Ас бохург тахана вайн цӀера хьалавенарг кхузахь. Шен гӀуллакх хила а долалелла, дӀадаьлча юха реза а боцуш, охьа а ховший, хӀуманаш хилун дела бан ас. Кхетий хьо? Тахана окху царна цхьа ногу дӀа ца вахарчунца, например, гараж хьаелла кхузахь, обычно вай машенаш тоеш, иза цхьа ши шо дӀадаьлча, всё уже, я иштта цхьа переписать де, кхечунна тӀе дӀало ахьа, уже кхин выиграть деш хӀума ца хиларх цига баха ас, кхетий хьо. Вуьшта кхин бизнес строительный возьмёшь, там точно так же ты пашешь, цара алах кхин сов долуш доккха хӀума ца хила. Цара, ну, 10-100 туьма тӀедаьлча, суна-м доккха хӀума хета, например, 10 тысяч, если ты в выигрыше, это нормально. Ну, а царна ца хета-кх уже конкретно цхьаъ ши бригаде чу шаьш беш болу балхе хьаьжча. Реза ца хила-кх оцу. Чей бепиг муха достать дийр дан бохуш нах бу вай цӀахь, короче. То есть ты сравниваешь разные вещи. Со тахана, со, например, хьакъ хаьттича, со кехат дала, со болх бан волавелла ву кхузахь. Никогда на халяву не жил. Я это, было время, это, только хьавеанчунах цига цхьана гуманитарка лой, цига лой бохуш. Со всю дорогу болх беш ву, сайга баллаш берг. Ну, цхьа фирма хьаиллина, а хӀума дала. Нету у меня языка. Это, языки, муха ала, бийца хаьа, ну, чтобы писать грамотность, а хӀума ца хаьа, массанхьа оьшуш хила. Бехк ма биллахь юкъаэккхина. Абак, хьажа, ас цхьа случай юьйцур ю, простой случай ю, сан нана дац, ас схьаялийна, окху лечение ялийначу, дац, больнице дӀайижийча, йолхуш яра и, больница дац. Со бере санна хьойуш бохура шайн, со агӀари хӀумма а яц боху, но со хӀокхахь Ӏийна а яц, со бере санна хьойуш бу боху, дац, до того цецъяьлла сан нана дац. Отношение юй, адамалла хилар дуй хӀагӀари, адамалла хилар. Ой, нохчо. Окху са стуннана хьаэна, ас кхуза хьайохуш йона, ну, 62, ну, иштта пенсионный возрасте тӀекхочуш ханна, цӀе ца йоккхург йолуш хьаэна цӀахь, шайн дан хӀума дац суна аьлла хьаэна. Эцциге цара тоьхна операци йина, хӀунда ца лелаш ю кхуза. Уже ей где-то под 80. Кхетий хьо? ЦӀахь хиллехь, цӀахь иштта суна кхин а бевза, цхьаъ юй, важа юй бохуш, запчасть дӀаяьхьна чуьра, юха кхин последний очередь, оццул шайга баьхнаш а, эрна ахча а ца дайш, шай хьадуьйлаш кхуза, хьабуьйлаш шаьш, бан ма ца бохуш. Юха на последнем уже цара тхан дан хӀума дац аьлла хьавеача, кхуза хьайтӀа ши бӀаьрг баьлла бисна докторш. А кхара хӀун дина, полностью расчленить дина ма ю вер кхунна. Вообще, цӀе ца йоккхург ца хилла кхетий. И то откачали, хӀунца, Дала мукъалахь дийна ю, хӀунца. ХӀуманаш лелада шайн кер, шаьш оцу Москва, ма оцу Москва хьо цига дӀа дӀавоьди, церга хьо кер воьди, у них уже заранее хаьа царна программа, царна хаьа вай саг кхуьссина ца витийла. Эццахь цхьаъ гучуевллашехь, ер ю, ер деза бохуша, ахча дайта, вай, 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 юха цул тӀаьхьа, тхан дан хӀума дац аьлла, охьакхосса кхетий. Цалла передача яра цигахь яьккхина, где-то пхи шо хьалха гина-кх суна иза. Цара лелош дерг дац, уже хьавалош волу клиентийн бух, богатые они или бедные, хьо вообще бедный волуш хьавенехь, хьан елахь а яц аьлла, дӀавахийта хьан гуш хӀума дац аьлла. Кхетий? Иштта мафия ю цигахь. А здесь этого нету. Тахана дӀа а вахана, цара олуш дерг дуй, цара бохуш дерг дан дезаш ву, хьол тӀаьхьа а черпанаш, котамаш кхехьа езаш яц цунна. Они даже не принимают это. Иштта хир дезаш ду график, и этот, они дуккха а боккха вылечить бина. После уже выжить тогда возможность яц бохуш болу нах дукха бевза суна уже вылечиться дина лелаш. Цундела цунна ойла е, Аббак, хьажа, вай налогаш вай цӀахь луш ю, но хьуна хьан пачхьалкхо цхьа а гӀо деш дац. Ахь хӀокхахь налогаш луш ю, но ты знаешь, за что ты платишь, кхетий хьо? Отношение царна налог хӀун ю ца хаьа царна, assurance хӀун ю ца хаьа, цига ахь машен царна тӀетухьахь, шайн догӀанаш охьакхесса, дӀабоьлху хьаяле сан машен. Хьо кхуза, хьо мел чӀогӀа крутой, Dodge елахь, хӀун ю, Rolls-Royce елахь, хьуна тӀетухьахь, эцу assurance раз, раз поставил, хьуна хьан цӀена машен я догӀанаш Ӏа а ца кхесса, хӀума а ца кхесса, всё это assurance решает. А цӀахь хьан хьакхалаш, Ӏа а кхесса, дӀабоьлху, суна машен. Ас хьо ма боху. Ну, за assurance-то ты платишь, Аббак? Ты за assurance вай цӀахь луш ма дай ахча, ойла е, хӀе, тебя грабят, и ты спасибо говоришь за то, что тебя грабят. Европе вецаш мема assurance хӀун роль играть деш ю, хайна вац со. Суна эцу машен оформить деш, яйеш яра, ну, а йича, а йоьхчий, а цхьаъ хилчий, цуьнан а функцеш юйла суна, хайна дац-кх цӀахь, Далла дац-кх кхуза кхаччалц. Кхуза хьакхаьчча хайна-кх суна аса. Ас хьоьга и ма боху. Ас хьоьга дуьйцург и ма ду, ты дома не знаешь, за что платишь налог, но ты платишь. Но здесь ты знаешь уже, за что ты платишь. Кхетий хьо? Да. Ну-ка. Бехк ма билла. Шуна аса иза эр дерг цхьа пропагандист вара моьттур ду шуна. Но вай цӀахь долу гӀурт бу, что медицина, что иза даже по России такого нету. Со дӀадолуш кӀирнах в конце недели дӀаваха везаш ву со зӀадиг хоза. Цигахь медицина настолько гӀо яц шуна, в том числе бесплатный бохург ду аса. ДӀадахана шера аса йина лечение сай. В плане бизнеса, в принципе, по России условия неплохие. Корта болчун может и зарабатывать, и медицина может. Бакъду, единственное, ас дополнительно платное страхование йина ас, добровольное медицинское страхование. Если шу еврошка даьккхича, 750-800 евро хуьлу и. Оциг юкъахь сан стоматология шайга йолуш. Вот за год бохург ду шуна ас. За эту сумму я в лучших частных, самых дорогих клиниках города лечусь. Ас миллионный городе Ӏаш ву со, Москва вац, вот в России. А помимо этого, бохург ду ас, не настолько всё плохо, в России можно работать и зарабатывать можно неплохо. Ну, Россия медицина юьйцуш дац, вай цӀахь юьйцуш ду вай. А цӀахь гӀурт бу, да, вай цӀахь болу гӀурт бу, лела ца хууш ма дара дийцича. Вот, къаьхьа вай цӀахь дерг. Эцна тӀехь шеко яц. Вай цӀера ша ваги, иштта цхьацца Марш вогӀийла, де дика дойла массеран. Марш вогӀийла. Марш вогӀийла. Ай, Турцик Абдурахман, Ӏахар ма вац кху шиъ къамел деш. Ма чӀогӀа тера ву хьан цунах. А, вац, вац, бессон. Хи ву. Вай цӀера, хӀинца дӀа телефон тоьхчи, хӀун ду, мел ду, хӀара а дӀавахана цхьанхьа Северехь ву, важа цхьанхьа Питерехь, важа цхьанхьа Москва, иштта цхьацца дӀасаоьхуш цхьа вахта ву белхаш деш, ша ваги боху цунна дӀахаьтта-хаьттинарг, я таксовать деш ву, я ги хьокха а ваьлла лелаш ву, даже школе учителяш беш уже зарплатан тӀехь доьзалш уже кхин а дуй беш, уьш ца кхабалуш, цхьацца нах дуьйна доьзалш эцна дӀабахана по России. Да, бахана оцу вай цӀахь даха мегаш дан дац те вай? Суна даимна а сайн цӀахь, сайн махкан пайден волуш, сайн мохк хазбеш, иштта цхьа кхиамаш беш адам дац, тӀебаьхкинчу нахана хьалха хаза юьхькӀам болуш, хаза хьекъал долуш, къам долуш, иштта желание яра сан. Яла адам. Яла адам, хьажа, керста нах болчахь. Керста нах болчахь закон ду, право ю саги, дац? А вай бусулба нах болчахь цхьа а закон дац, цхьа а праваш яц, цхьа а адамал дац, цхьа а хӀума дац. Вот логика включить дича дац, и хӀун дин ду, и хӀун бусулба дин ду, и ма бахьаш хуьлу. Бусулба нах болчахь цхьа а гӀиллакх яц, цхьа а хӀума дац. Главное себе, чтоб было хорошо. И всё, кхин цхьанна хӀуманна ойла еш яц. Ваьсна шена ялсамане яккхий, ша жоьжахати ца вахий бен, кхин цо ойла еш хӀумма ца хилча, иштта бен хир ма дац и. Тахана Нохчийчохь хьо нохчий муха хуьлуш ву хаьий хьуна? Со гӀазкхи а хила, юха бусулба а хила. Оцу шинний меттехь дуьйна хӀула, хӀунда аьлча нохчий хӀума чӀогӀа ма дуй, нийса ма дуй. И шинний оцу я по светским, оцу гӀазкхи законехь обосноваться ца дан делча, оцу шарӀехь обосноваться ца дан делча, эхарий тӀехь дац, шайн кхин догӀа ца хилча, нохчий хӀуманна тӀе а бовлий, нохчий иштта даимна а хилла вовшийн жоп луш бохуш. Дац, ша йолу система вовшийн жоп луш тӀехь болх беш яц вай, вай эхарий тӀехь цхьаьнгара жоп деха делча, нохчий хӀуманна тӀе доккху. Ну, а конченый цхьа блядь хила дезаш ду, извиняюсь за выражение. ГӀазкхи а хила веза хьо, бусулба хила веза хьо, юха юккъе нохчий хила гӀерта веза хьо. Вот такого плана система ю вай цӀахь ерг. ХӀинца чу ваьлла Тайсум санначо хабар дуьйцур-м ду, цхьанний хӀуманна дац, и шен кертара аравалар бен, кхин дуьне гина воцуш волу, я хӀумма дойуш воцуш волу стаго санна, иштта Ӏовдал хабарш-м дуьйцур ду кхара, ну, баккъал даьхча. Дан ма дац и, гуш ма дуй, ги хьокха а воьллина дац, цхьа нахана деза деш, теттара кредиташ юккъе а вахана, цхьа камри а эцна, цо цхьа наха тарвала гӀерта бохуш дуьйна. Юха тӀаккха и цхьа къахьпалш лелош лелаш бу уьш. Ма-дарра дийцча, дац, бакъ даций, хӀара даций бохуш, дац, цхьа къийсам йолуьйтур ю, ну, ша шен куьзган чу хьажа а ца баьхьаш, лелар-м бу. Ша шега вистхила а ца ваьхьаш, валий, ша лелочунах. Зачем я должен куда-то ездить и где-то? Ну, не массово же я должен выезжать куда-то, ша бо доьзал я того. Да, цхьа доьзалхо дӀа а вахана, цхьанхьа цхьа аьтту беш, цхьа нахана юкъахь шен къам представлять деш. Кхечанхьа, кхечанхьа, цхьацца шиш дӀавахар, я понимаю, но массово адам дӀаэхар, иза латта хӀума дац явно. Там за какие-то гроши, да, учителем работать. Тот же самый, да, я ППСник, копейки он получает. И копейки зарплат догӀу аьлча, Ӏедало, я кредит ло, так и он всю жизнь работает на этот кредит. И кредит хьаоьцу цхьа хӀусаме гӀерта, цхьа вайга машен эца гӀерта. Юха харц бакъ, хьо цхьа нах, цхьа миска нах хьийза а беш, цаьргара копейкаш йохуш. Я просто нах хьийза а беш, цаьргара копейкаш йохуш. Вот кхахьпал юкъахь бохкуш бу нах ша барши практически. ХӀинца ас дуьйцург бакъ дацахь, версална а хуур хир ду иза, хийлана а хуур хир ду иза, ца нийса воцчохь, ца нийса вац алий, ца нисвеш суна а лаар нисло. Хазна сан нийса ву хьо. Нохчийчохь чуьра ара волуш хьо, гӀазкхийн законца а ларво везаш ву хьо, шарӀица а ларво везаш ву хьо, нохчийн гӀиллакхца а ларво везаш ву хьо. И массарна а ларво гӀертачул чохь ара ца волуш, чохь сацарво де ду хьо. ХӀунда аьлча где-то там точно ты промахнёшься. В любом случае. Ну, и хуй, я двухстволк, трёхстволк елхьара, цхьа лелор ма дара я. Ну, ша дикий цхьанний, хьоьга ца лелало иза, ты по-любому тебя поймают, где-то сломают. А нийсо хьоьга жизни лелор яц. Тебя уже взращивают лицемером. Тебя можно 5 секунд запутать. А здесь ты вот так сказал, а здесь ты вот так сделал. Это всегда, а это вообще честь, достоинство бохуш ду. ХӀума дӀадохьа автоматически, ты не можешь стать человеком адекватным, нормальным. Самый чӀогӀа оьшуш учитель, лор вайг, если они у нас страдают, то какое потомство мы будем взращивать? Если я, как отец, мне надо где-то пахать, я не могу, и у меня даже нету мозгов, чтобы передать вот своему ребёнку, цхьа ларта, цхьа гӀиллакх, у меня терпения нету, я пытаюсь его накормить, одеть, обуть. А это учитель, который учит моего ребёнка, я не могу ему достойно зарплату дать, чтобы он, я не могу о его детях заботиться, помогать ему по чуть-чуть хотя бы. А он не может справляться и с этими детьми, потом у него дома свои дети, то болеют, то ещё что-то случается. Да, говорят, ну, хӀумаш ма нислой. И шен доьзал а ларош вац и тӀаккха, шен доьзал хӀокхул боккха сингаттам болуш хьавеана, сан беран хӀун хьоьхур ду цо? Суна мел чӀогӀа лиъча и, мел чӀогӀа дика адам хилча, адам ма ду и. Тут психологический фактор. Тут психика, психология людей. Проблемы. А поверхностно, вот так вот, это поверхностно, моя хата с краю, ничего не знаю. И, короче, мне тут дом подарили. Я кому-то что-то подарил, бохуш. Да, хвастаться деш лел. Ну, конечно, да, не всем дано, вот, чтобы вот так обо всех думать. Но у меня так получилось. А сай гӀуллакх ойла йиш йоцуш. ХӀунда аьлча сайн деза, кхечунна а деза, а ца лулахь волчунна хьалха цхьа эхь-бехк, цхьа хӀума дуссу, ларам бу сан цунна. Тахана цунна хьалха со, сайн аьтту, со просто дӀавахчарна волуш волу. Тахана и лело а бен, да, мне совесть не позволяет. А со сов ваьлча, цунна гӀо дан дезаш вара, цунна гӀо дан сан ницкъ ца кхочу, тӀаккха сан гӀуллакхаш кхин сов долу. А оцу меттехь цунна соьца цхьаьна хьагӀ гулло. Он на меня начинает косо смотреть, хочешь, не хочешь. Тахана я могу себе позволить цхьа тоьлла машен эца. Уьш тоьлла цӀено да, я могу, я себе могу это позволить. Ну, ас царна и дича, уьш юххехь волу сан шича валахь, маьхча валахь, ваша валахь, лулахо валахь, уггар юххениг. Цунна иштта дезар ду, цунна цхьа раз а кхана цхьа гӀуллакх хилча, ва селхана ас машен эцна, хӀинца соьгахь дам дац. Ала дезаш хӀорх со цунна. А вообще, суна цхьа сан коьртачохь укладываться ца до, суна со нагахь хьераваьлла валий хета, хӀара нах-м атта лелаш бу. Хьо нахана санна атта лела хиъна далар суна, это как-то перестроить себя. ХӀинца дов. ХӀума дац а ду, хьо харцале, хьо харцале. Цхьаллар кхуза гу ду, и керстанах, цунна. Вай нахана дуй. Вывод хӀунда ца йо, конкурс. беш, тӀулган цхьа доӀа, шайна хӀуй, цхьа доӀанаш дац, хьале бу и нах. Ну, лела, ладно, лела. Ну, сий ца до, лела шайна ма леш, лело леш. Но именно и дин лелош бац самый проблематичный меттиг, и бусулба дин болу меттиг. Даже хӀо Франция дуй, и Ӏарбой болу район, бусулба Ӏарбой болу район. Самый боьха район ю. Самый боьха район, это арабский район. Это, дуьйна дац, религия аморальных бедуинов, аьлла-кх Ататюрка. Религия аморального бедуина. Да, цигахь там нету в этой религии, что у тебя, это религия для отсталых людей, понимаешь, где за них всегда кто-то отвечает. Так Аллах хотел, так Мухаммад захотел, так его сахаб захотел, так халиф захотел, это а потом так мулла захотел. И вот тут вот какое-то вот это панибратство, какая-то ложная скромность, какое-то притворство, вот это блядство открытым текстом, извиняюсь за выражение, но по факту так. Значит, тут подбирать слова какие-то удобные, чтобы это там нецензурно, улично не звучало, как бы, там, соблюдать цензуру, ну, не получается никак. А нохчийн маттахь дийцича, вообще ирча ду иза. Просто специальная религия для отсталых людей, и чтобы из людей делать отсталых людей. А так, вера в Бога, вай хӀинца деш хир ду ламаз, жимчохь суна хӀун моттара, и баккхий нах иштта воккха стаг хилча, цо дӀахӀоьттича иштта, диканехь, вонехь волчу хенахь, вот и сайн ламаз, марха, вот иштта. Да, надо жизнь достойно прожить, чтобы нахана юкъахь цхьа, хӀун олу цунах, нехан маршо а ца йохош, нахана юкъахь цхьа харц дерг ца лелийна, цхьа цӀена чекхваьлла, нахаца царна цӀена чекхваьлла, хӀунда цхьа къано а хир, хьайн чохь висча хьайн ламаз деш, дуьхьал, хьайх дуьхьал тӀекхуьучарна масал гойтуш цхьа хуьлу, вот этапы развития человека в нашем обществе. Вай къоман юккъахь. Цхьа иштта гора суна и сурт. А тут потом пошло повально, короче, ша веш бусулба бу, хьала а ма гӀатта. 11 шо ду-кх со примерно цу хенахь, сайн устаз чу ваьлча, со хьалагӀаьттича дуьхьал, хӀан-хӀа, ма гӀатта хьала цо соьга аьлла, боккха стаг ма ву, сан ден хенара. Ма гӀатта хьала, цецваьлла, тӀаккха. ХӀунда ду, муха ду, и муха ду вай иштта хьалагӀоттуш? И начинает мне объяснять, там, пайхамаро и аьллера, важа аьллера, хӀа динера, важа динера, короче, это. Ну, это почти 40 лет назад. Ну, не 40, ну, 30 с чем-то лет назад. Ах ты Аллах. Да ой, Леха, у тебя мозг переворачивается. Иштта потихоньку, хӀинца салам дала деза. Ассаламу алейкум, во иштта ала деза. Салам алейкум ма ала, нийса дац. А тахана хьо дӀахьаьжча, бусулба бу бохуш болу нах. Салам бан царна гӀолаш хӀума дац, мир, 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 мир бохуш лелаш бу уьш. Сийсара чу Ибрахим ала ца деза, Ибрахим ала деза боху, ба? Сейчас нам остаётся переделать свой язык под арабский лад. То под русский мы переделали, сейчас под арабский мы переделали. Вай хӀун ю? Кстати говоря, Адам, даш юкъа далахь, дуьххьал сайн жизнехь кхуза цӀахь цхьа бутт хьалха гина-кх суна. Иштта, примерно бутт хьалха тезетехь. Цхьа доӀа деш, цхьа доьшуш бара уьш, охьахевшина баккхий нах бара уьш. Чоьхьа, чоьхьа хьала ма гӀитталаш аьлла, да, цхьа масехь билгал а ваьккхина. Салам хьаоьцуш верг, доӀа деш верг, цхьа вистхуьлуш верг тӀебогӀучу нахана бохург ду аса. Биснарш хьала ма гӀитта аьлла, аша чу деша аьлла охьахевшина. Я наблюдаю, да, нет, нет, наггахь хьала ца гӀоттуш баккхий нах ма бай керта болуш берш. Всё равно нах Ӏам ца лур хьала ца гӀоттуш боху, хьала а гӀоттий, салам хьа ца оьцуш бохург ду аса. Ну, приветствовать ца деш, Ӏа ца ло, вай гӀиллакхашкахь дац, воккха стаг керта ваьлча, хьан вон гӀоттур вай? Еха ма жо ду аса, хьаьса вал дерг. Аренца даже и ца. Ведь гӀазкхашна юкъахь волчу хенахь, Аренца йоккха стаг дуьхьа уьйтаьрча, аса подъезд чу уьйтаьрча, со хьалагӀоттуш, шозза а со хьалагӀоттуш, тидам бина цо, со подъезд чохь Ӏаш вуьйцу цхьана этаж тӀехь. Юха иштта цхьана дийнахь со иштта шена хьалагӀаьттича, «Ой, бог с тобой, сынок, сиди, сиди», аьлла. Дац, со шена гӀоттий тӀаьхьакхиара иза. Ас шеца гӀиллакх латтадора. Дац, гӀехь бӀаьрг хи а даьлла дуьхьа, а цуьнан бераша и яр дӀаер яцара те, ас квартира чуьра ара а яьккхина, цуьнан квартира хьаяккха гӀерташ. Цу хенахь цигахь, я понимаю, хӀара шайн да-нана ца лело, жӀаьлеш, цицигаш оьцуш лелаш бу хӀорш, доьзал ца лело, юха а жӀаьлеш, цицигаш, хӀорш хӀун адамаш ду, да? ХӀорш цецвуьйлуш Ӏар-кх со. Элементарно вай хаза гӀиллакх ду-кх иза. Хаза дац и, стаг чувача хьалагӀаттар. Ва ван веа халиф хьавеача ма гӀотта хьо ша ваге хьал, любой меттехь. Ма гӀаттал хьо хьал. ХӀинца хьо кешнашка тезета, хьал ма гӀитта, хьал ма гӀитта, ингар шин дац. Хьо тхойна хьекхалуш ду, хьо кху колхоз куйнаш техкан, цӀонги тӀе кхаччалц, маж машин, оцу гай тӀе хьо дӀайохча, хӀан-хӀан бохуш, да, даг тӀе мохь йиллина, цхьа хабарш хьокхара дийцар. Къанъелла хӀумаш ю-кх уьш, къанъелла хӀумаш. ХӀара къанъелла хӀумаш бераш, хӀун лелайо къанъелла хӀума боху, тӀечӀагӀйеш беран. Ахь хӀун гайтина цунна, хьо цунна тӀечӀагӀйе, ахь гайтина гӀиллакх ду цо хьоьца лелош дерг. Аса-м ца гайтина, олу хӀора мукъа, ахь ца гайтина, хьо воцург кхин бӀаьнно гайтина. ХӀинца хьуна тӀекхаьчча, ахь цуьнга бехк боккху. Цунна а дуьхьа, цунна кхетам ло, хьажал дукха ваха хьан кӀант аьлла. Дац хӀара иштта вай дацам хӀара хӀума. Хьуна мичахь хӀун гина ца хаьа суна, ну хӀара вай хӀума иштта ду хьуна, хьажал, мел хаза ду хӀара боху. Воккхачаьргахь доцу собарий, цаьргахь боцу кхетамий, вай хӀун тӀаьхье кхиор ю? Бусалба дин хилчахьана, вай, бусалба динехь цхьана хьуьжарехь нохчийн хӀума дац, я цхьа а гӀиллакх дац. И дӀадолуш шен прекрасно гуш долуш шайн тайсум санна болу нах буй, ну, цунна ас бехк ца буьллу, цунна хьекъал ца тоьу, цунна шен дахарехь доьхуш, кхола а яьккхина хир яц цо. Яьккхинехь а доьху, да, цара лиш бу дӀавахчахьана боху, чекхвалийтина хир ву. Цунна кхидӀа хьекъал дац, цунна ца тоьу, цунна бехк буьллийла а дац, хӀоранна шен цхьа хӀума ду. Ну, хӀокху чу а веана шен кхетам царна, хьан чу а веана, хӀокху чохь баш, шу цхьа чӀогӀа тонкий мышлениеш юй, хӀара дуй, важа дуй, ша хӀун юьйцу а ца хаьа цунна. Аса и Ӏуьттуш а ца боху, ас факт юьйцу. Цунна и Ӏотталур далахь а, дацахь а, хӀара бакъдерг а охьа а хиъна, вай цӀахь, вай нахана юккъе охьа а хиъна, хӀара иштта ма-дарра аьлча, ас дӀа аьлча, кортош Ӏункар дохуьйтийла лаьтта и нах. Ала дуьхьал дош ца хуьлу церан. Ну, ахь цхьанхьа, шинхьа аьлча, оцу наха дуьхьал запись а дӀа а хьой, хуьлахь дуьхьал, хӀо меттехь хӀокхо хӀара дуьйцу. ХӀара хӀо, хьо хӀун заниматься деш ву боху, тӀаккха цхьа шмир хьа а йогӀий хьуна, дац йо, дац, цхьа кӀелш Ӏуьттий хьуна цхьа, дац ши тӀехьа ницкъ бу бохуш дуьхьа, хьуна кхиссалуьйтуш лела тӀаккха. Шен, опять-таки, юху, и цхьа даржехь ву бохуш волу стаг, шен вообще цхьа хьекъал дац цунна, я бусалба динца бала а бац цунна, я нохчийн хӀуманца бала а бац цунна, цхьа хӀума а довза а ца дойзу. И шена хьадогӀуш долу сом доцург, цунна кхин гуш хӀума а дац. ХӀара ву нийсо еш верг, хӀара ву жоп дегӀерг. Ва хьан верда вайша на равных охьа а хиъна, просто къамел дан волавелча, просто къамел дан волавелча, я его по каждой днём косточке разложу, что он сам потом себя не сможет собрать. Оццул хьекъал а яц, лелаш волу стаг шегахь ницкъ бара бохуш, да? Ва кхана Ӏуьйранна соьга ницкъ кхачахь, сан адамал йохахь дуьхьал дац, ас хьайна тӀехь дийр дерг ца хаьа хьуна тӀаккха. Хьайгахь ницкъ балахь, хьайга адамаллица лелабе хьайн ницкъ. Дера, Адам, ас дицло царна оцу моментехь дац. Царна массо а хенахь лаьтта ду метташкахь ас кхетам. Адам, уьш тӀаьхье кхиа гӀерташ бац, уьш АллахӀе лайш кхиабеш бу. Вай ца кхета цу хӀуманах. Вайна еза и тӀаьхье, вайна еза и кхане. Бухча, аса, де ву тӀаккха дӀабоху и АллахӀа, оцу Муз-Мухьаммаде гӀаш юкъахь йолу антенна ю шуна и АллахӀ. Оцу коьрто, оцу жимачу коьрто, хӀара боккха коьрте до сигналш луш, иштта хьадеана дин ду шуна. Цхьа а святой хӀума дац, вай дайша дуьхьал дац, хӀара нах бале а бой, шаьш кхахка а деш, шаьш дай а дойш дуьхьал, хӀокху чу тоьссуш долу дин бале а де, хӀа, тхо бусалбанаш ду, хорошо, оха ламаш дийр ду аьлла, тӀелаьцна цара оцу меттехь цхьана моментехь, я примерно так представляю. Юха иштта тӀера боьлча, ю хьалелош хьадеана долу хӀума юха цу тӀера Царах цхьа хӀума тӀелоцуш, дӀадоккхуш, и хӀума ца лело, и хӀума цӀандина, хаздина, хӀара иштта хир ду вай аьлла, тӀаккха шен доьзалшка хӀара иштта ду хьуна Дела, вайна вийцина Делий, хьокхара вуьйцуш волу Аллахий, цу юкъахь башхалонаш гуш ма ю вайна открыто. ХӀунда аьлча вай дайша шаьш йона хӀара ницкъ тӀелаьцна дара хӀара иштта ца ала, наверное, да, цхьа хаздина, хӀара ду шуна вай дин аьлла, вайна иштта хьакховдийна и. Иштта хьадеана и, вай гӀиллакхашца, вай Ӏадатца, и ламаз, марха юкъа а тоьхна дуй цхьа шен кепара. И марха вай хилла боху, и марха кхабар. И ламаз дар вай хилла хир хир ду, кхин цхьа поклонение яц, цхьа нехан цхьа хӀума хилла хир ду, ну, тахана цара дуьйцуш долу, аса Къуръан чохь дерг, аса къобал деш дац лично, аса Къуръан чохь дерг. И къобал деш дац, ша дерг къобал дан деза со. Оцу юкъе цхьа хӀума аса къобал деш дацахь, кхидӀа дерг иза санна дуьхьал дац, и пуьчча хӀора оцу юкъе цхьа смысл дӀаяхьа, шолгӀа йолу смысл йолу цунна. Цхьа истори ма ю и хьайогӀуш, жайга вовшийн связанный йолуш. ТӀаккха сан и къобал дойла дац, я не могу сам себя обмануть. Со Ӏеха а ваьлла, лела йиш яц. Что тут непонятного? ХӀун ду кхуза ца кхета, кхета, дуккхий хьекъалш оьшу, 20 шарахь дуьйна цхьанхьа дӀа а вахана, вай Ӏарбоша ша Ӏама а вайта, цара а гӀазкхийн мотт Ӏамо, шу Ӏарбойн мотт ма ца хаьа кхунна. Ӏарбойн мотт Ӏамо, гӀазкхийн мотт хаа беза. ГӀазкхийн мотт йолу Ӏамош болу Ӏарбойн маттахь юха цхьа кхетам хьа а оьций, хьа а вогӀий, хьуна АллахӀа хьо меттехь хьаьрга боху бохуш, баккхийчу нахе, шуна хӀумма а ца хьо метта дӀаяздина ма ду бохуш, тӀаккха уьш баккхийчу наха мел кӀел детта и. Ведь хьо меттехь пайхамаро хьадис даийтина, хьо хьайн къоман ваккхий вуьйш валахьа, олуш там бацахь ма дара аьлла бохура. ДӀа а гӀой, хьайн ден хӀун яа динарг дац, кхетам кхераш царна гӀарчӀара хьалаца. Хьо цу Ӏуьргара хьаваьлла вуй хаа ду хьуна и, бохуш, да? Хьо цу Ӏуьргара ваьлла волу дела. ХӀун хьуна къамел ду, хӀун ю вообще юьйцург? Ну, и кхетам бохьуш суна хьавай, вай шайн да хьакхийца валлийча шайн кхетам царна. Дац, нах яц шу боху, и кхетам суна хьакхаш Ӏаш ду. Нах беш бу, нах боцуш бу, керстий, бусалбий дац адам. Нах болуш бу, нах боцуш бу. КхолламанӀ цӀе адам хуьлуьйту вай, адамаш хуьлуьйту вай, шадерш, но нах цхьа общество, цхьа коллектив, который согласился жить по каким-то таким законам, хьо меттехь хӀара хӀара ду, тханех хӀума хӀара ду, шунех хӀума хӀара ду. Тхоьга хьадаьхкича дуьхьал ду марш догӀий шу? Оха шунаг лорур ду, аша тхайнаг лараре тера. Оха дӀадаьхкича шунаг лорур ду, аша тхайнаг лараре тера. Обычно элементарный, тут надо ничего с космоса приносить не надо. Элементарные человеческие отношения, которые человек в процессе своей эволюции тысячелетиями нёс и взращивал себя. Развивался процесс развития человека. Нохчийн маттахь аьлча, бер дуьнен чу долу кхин а кхуьу. Кхиамаш беш хьадогӀу и бер. Цуьнан кхиар хӀун ду? ТӀекхиар, кхиар, кхета вай нохчийн маттахь хӀун боху? Развиваться. Да. Развивать дальше. Да. Тахана вай аьлча, нийса а дац, пхьармат дӀаболийна болх. ХӀинца дуккха уже молодёжь ю, шаьш-шаьш тӀаьхьакхуьссина йолуш. Вай иштта сиха, естественно, аса ховцалаг дац. Сан поколение, кхин и плюс, хӀинца 50 кхаьччаш буй, уьш дӀабевлла царна тӀаьхьайогӀуш йолу поколение яц. Цара дӀа нисдар ду, Дала мукъ лахь. Вай хӀинца дӀадоладина, самое главное, результат дӀадоьдуш ду. Естественно, тахана къабевллаш, оцу хенан верг сиха вахалаг, кхоссалаг дац а охьа. Ну, а дӀадолу долуш ду. Аба, дӀадоьдуш ду, дика доьдуш ду. И тӀеӀам болх бан беза вай хенаш яц. Со дӀавер вуй, цул тӀаьхьа хир дуй бохуш. Хир дац. ХӀинца дӀадига дезаш ду иза. Пока есть время. Вай цига диснарг дӀа чекхдаккха. Вай диснарг, получается, диснарг цхьа ши-кхо шо бен дац шуна. И дӀадаккха деза. Но меттехь яра хир дац, и важа хир дац, и ца боху. Хир ду. Вай дахь хир ду. Ну, ас пану сразу мел даг нис ца лакхо, сразу цӀено а ца дала, дӀа сихбелла вай дахь. Но ас вай ма боххур дуй, нийсачу хӀутту шуна, вайчунна тӀе догӀу ду шуна, вайчунна тӀе ца догӀий, церан кхин жизнь хиг кӀетта шуна. Ас шайна а ховга дон, тахана любой иггур жим баьр, жим эцна 13 шо кхаьччуьнга алахь, нохчи вуй, ву, яр дуй, цунна ца хаьа абсолютно, хӀунца Къуръан цӀийм ховга ю цунна, Мухьаммад пайхамар, аза ховга ду цунна, Аллахь цо баха, ас уже тӀаьхьакхий биллаг бу, еш биллаг бу. Иштта дӀакхечош, дӀа ши режжи дӀадоьдуш ду яр. Результат дика ю шуна вай. Даллахь ю. Нисса шо хьалха хьаьжча дац, хӀунца гуш ду-кх цхьаъ а чу вогӀуш вац, къовсала, дин дийца. Уже гуш ма ду, дуй, первый стримаш хьовса, цига йисана ю шуна. Армац дӀайолийна йолу. И хӀунца тахана а хьовса. Небо и земля разница ю шуна. Цундела ладугӀучунна пусть возьмётся за ум. Шайн дин Ӏамаде, дин Ӏамаде бохуш кхайкхаш ду, кхайкхош ду кху чохь. Дин цара Ӏамадаш ца хилча, уьш Ӏеха а баш, хьабашкош бу баранаш санна. Э ду вай цаьрга бохург, вай хӀума а ма ца боху. Аба, хьан деши юкъе дарас инца шахӀадат далало, ийман чу боху олах цара. Иштта типа ца кора, вай цхьа хӀума хилча, аш тоьсалла до цхьаъ Дела вац, Дела воцург, аш юха а тоьсалла до, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ доцург, вайца догӀуш цхьа а хӀума а ма дац. Я вай нохчийн вовшашна дезар доцург, кхин цхьа а хӀума а ма дац, типа такого хӀума а хилча. Иштта вай динахь нохчаллал тӀе а волуш, и нохчаллал гӀиллакхаш тӀе а лоцур ма ду, хӀинца дуьйна цхьа кхидӀа дерг, цхьа динахь цхьа дуьхьал догӀуш долу хӀума дӀа а тоттар ма ду, иштта тоьсалла деш, и хӀумаш дац. Уьш цхьана хар-м ду шуна, хилла-м хир ду шуна уьш. Хир дац аьлла, со ца теша. Иштта хила дезаш дара-кх вай. Хилча, хьажа кху чу вай мел духуш верг, дукхох верг, начале а цунна хаза нехан санна ду, реза воцуш, къамелаш деш хила, тӀаьхьакхий, цӀена дерг Ӏадийца доладелча, кхетта болу нах бу вай пока, вай бу, вай кху чу болу аьтто боцуш берш бу, шайн дагардерг аса бакъ ду аьлла, хьаала ца баьхьаш берш бу, ну, момент чу-кх цӀахь берш а бу, шорта бу цӀахь, ла а дуьйхуш, реза а болуш. Хетий шу? Ас юха а боху, яра 100, 200 лет дӀагӀо дац шуна, яра вай тӀера дӀадаккха. Вайн тӀедуьллуш дийна яра оццул 100 лет, 200 лет. ДӀадолуш сиха долу ду шуна. Тахана мелча массо а хӀуманна доступ ю. Хаалучун хаа хӀума а ду вай. Со ву-кх, я в первую очередь со оццул дебил хеташ саг ву со, хӀунда Ӏамийна цу юкъе а гинарш хьалха-м аса кхин оццул ламаз дичи а, мархи бутт-м кхин сов ас дина хӀума а дац, кхин сов дина аса бусурбачара а дац, цу тӀе даьлча. Цхьа эцу гӀурбий, марха къобалдарий, эциги а даже чам байна-кх сан царах. Окху кхана хеташ болу и барт белла кефираш, кхузиги Ӏа а хойшина, кхара хӀора сезонехь мехаш охьадаха, и юха мелахь, хӀуъу елахь. Яккхара ши праздник мим дан а дац, тохий мехаш хьала а дахий. Мичахь ю цига? Хьалал мичахь ду цигахь? Наоборот, ши праздник хилча, бесплатно даже дан дезаш хӀума ма дара цара. Хьо Сауди Араби, хьо шайн ахчанаш мича дахьа деза а ца ховш, 50 миллионов просто тӀетухуш йолу номерех луш Ӏашчара. Аба, уггаре дукха ас бехаш нах луьйчург хӀун ю, хӀан, хи йий, хурма ю. Хурма, массанхьа ю. ХӀун ю, аса бесплатно луш ю хьуна кхин. Дала яц суна-м ца гина кхузахь бесплатно луш. Цара деш дерг эцциге, Ӏийд деш, марха дош вахачу цигахь ю эц, хьайиллина йолу сухометкаш и дӀавоьду кхо цигара, всё. Цхьа кхин сов цара дина цхьа хӀума дац-кх. А вуьшта хьо цига воьдий, хӀора пятница со ихна цхьана начале. Арара дийна дахь царна копейкаш кхуьйсуш, юха чоьхьа ваьлча, по рядам пакеташ эций, ахчанаш хьа а гулош, кузанаш, бида хьожий оха, кузаш ду, цӀандаш дац. Ткъа хӀун дан цара, хӀун, хьайна гӀо деш бу уьш? Я цхьаннахь Сирин, я хӀун ю, я цхьаннахь Палестинин, цхьаннахь гӀо деш ма бац уьш, шайна дууш Ӏаш ма ю. Гуш ма ду просто. Ну, акхарна иштта ду-кх уьш, они рабы. Царна хьа а шаьш деччахьана со дин лелош ву, дӀахӀоьттина цу Ӏарбочунна а ца хаьа, цхьа а хӀума дуй цу дин юккъе. ХӀун ду вай, дӀа хьалхо ас Ӏамадо, я вай истори яц вай Ӏамош. В первую очередь Ӏама езаш вай истори ю. Варидаш, хьо дуьнен чу ваьккхина, кху ден тӀе хьаваьлла. Ты должен об этом задуматься в первую очередь, не о других. Вай кху чохь потихоньку хьаюьйцу истори ю. Дерриг вопрос, гӀиллакх, гӀуллакх ду хьадуьйцуш. Мы же не просто сидим здесь. Цхьа хӀума дийца ца дийца. Дуьйцуш ду вай. Болх дӀабоьдуш бу. Просто усилить бан беза, кхин болх бац. Вай бича ма бархӀ ду шуна, болх бац. Болх бан беза бераш, да, Леха, ас эр дара хӀокху группехь лаьцна. Оху чу валлалц ма лар тӀехь хӀара хӀума дӀадийца йиш йоцуш, дуккха хӀума дара сан кийрахь. ХӀокху чохь дуккха хӀума Ӏама а ма Ӏема, суна кхин хӀумма ца хилча, собар, доьналла, гӀиллакх, шадолу хӀума, шадолу хӀума дукха хӀокху чохь. Жим-жим, жим-жим, чӀогӀа, чӀогӀа цхьа муха эр дара хьоьга. ЧӀогӀа дика ю-кх хӀара меттиг, бац, Дела, суна гина бац хӀара санна меттиг. Дела реза хуьлда шуна хӀара боху дӀабахьарна а, хӀара боху болабарна а, хӀара иштта барна а Дела реза хуьлда шуна. Ас суна боккха пайда хуьлуш бу кхунах. Дела, просто возможность хилча тахана. Цхьа, всё равно цхьа молодёжь, ши молодёжь, видишь, они находят друг друга уже, свой язык у них. Иштта хилча цхьа, оцу хӀуманна тӀехь цхьа жима молодёжь, платформаш йича, дика хир дара. Кхин хӀума дац, Аббас. Кхин хӀума дац, и моллаш бац, цаьрга демократаш бина довлуш дохку вай. Индик эла. Мила вара, асхьабо динарг дер такой, ма. 100 баллов сразу. ДӀадиваллинарг асхьабо шун баьлларг дер. Ваха бицця, моллас бер шу баьлла ту. Хьаьжмурис, дари. Эла, асхьаб красавчик ву, ваххабистча, суфистча, Хьаьжмурдия. Муба, суфистча беш ву шай байри цо, муба арзу. Асхьаб хьо деш ву аьлла дера, ваххабист бац. Хьаьжмурдис беш ву ма. ХӀо группа чу ваьлча, и цхьа эрна аравуьйлура ши, цхьа эрна вахара ши, и ша ма цхьа эрна хан яра дац иза. Оцу хӀуманна тӀера юхаваьлла со, суна дукха боккха пайда хуьлуш бу оцу хӀуманна. Мустаг, беш ма била, Тесла, лицу вай йиш ю я. ХӀа, группа ялле, хьала дац аравуьйлуш, шина-кхаа сохьта машинаш ваха. Ва Red Bull-ш ма къаьхьа дан ма леладора, цхьанна меттехь синтем ца хуьлуш, и меттиг лоьхуш. Иштта кху чу а ваьлла, чӀогӀа доккха пайда хилла суна мукъанахь. Баркалла. Париже цхьа а вуй кху чохь вена а, вогӀуш, воьдуш. Иза цигара цхьаъ везарх суна хатта, 23 февраля вовшах кхеташ ду цига, дац. ХӀума ховш цхьа а вуй шух шайх хатташ? Цхьа хӀума хаьа суна оцу метте даже ци митинге гӀахь, ци колодчашна скидываться ма делаш. Вуьйцу гоц колодчашна скидываться ма делаш цигахь. Вай цӀа дуккха ю шун колодча, я, нах бу шун вайн мисканах дуккха. Леха, ца кхийтира со, хӀу элира ахьа? Ас колодчашна скидываться ма делаш, цига 23-го колодчашна до Африкехь колодча скидываться де делаш. Не, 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 эцун де, да, да, да. Уже ас дина скидываться уже, всё уже, да, да, элира цу тӀера. Скидываться ас цига предложение егаю, мича дан деза. Пока оглашать не буду, суна хаа лаьара, цхьа мимолётом яйтинера ас цигахь, цхьана площади, уьнехь говш, Свобода яра, Либерти яра, цхьа кхин цхьаннахьа хеттича, кхин ца хаьа суна, цхьа мулк ю те, хӀун ду те, хаа лаьара суна, цундела элира ас. Леха, ас колодцаш яха йоьду со аьлла, вайна скинуться дайта хьожа гу-кх со цига кхача, дац? Тхо дера колодцаш йоху, цхьа жимма тӀе ца тоьара тхуна аьлла, дац? Соьга хьало, ас по списку дӀа а базорг бу шу, юха дӀа а кхайкхорг бу шу, ялсамани, вуй, маьждиге ас динарг беркате хӀума а ду аьлла. ХӀума-м дагадо ас цига, момент хилахь. Вай каналан яц, пускай на наш канал скидывают. Хьарматан скидывают. И гӀугӀула ду шуна. И дӀакхайкхон дагар ду, Дела, дӀа а кхайкхорг ю, канал кхайкхорг ю. Каналина дезар ю, эцу нет, исан колодец эр докопать еш аьлла. Цхьана шиннех клюнуть дан ма дези цара цхьанне. Или на колодец, или на нас. Иштта преподнести даг ду-кх. Ва, мичахь? Асхьабс ма аллара, да? Асхьабс ма аллара, хьалаваьлла, можно сказать, хьажал кхузахь, ваххабисташ демократи деш ду вай аьлла, да? Моллаша демократи деш ду вай аьлла. Да, даже иштта хьан хӀоллаг дуй цигам хьан гучубовг, я же говорю, я по лицам читаю. ШарӀ кхолла цига вовшахтоха дезаш хӀуманаш ду. Туда-сюда аьлла, вай координаташ дӀалуг ю-кх, просто сразу дӀалуг дац, наверное. Страсбург йогӀун. Страсбурге юйла хаьа суна, Страсбурге ю. Я Франция. Франция, Парижехь ю аьлла хезира суна, кхетий? Нет такой информации. Страсбургин суна хаьа, со гӀог вац уже. Суна гена а ю, со уже хилла цига хилча, я зӀахкана, цара организовывать еш ю цигахь еш. Я хочу здесь поближе. Ховг ду-кх, юха цхьацца WhatsApp чу дӀасам кхийсина ас, хайта. Иза кхана хила езаш ма ю, кхетий? ДӀа охан слепую, Ӏовдал санна со цуьнца дӀахӀоьттича, обидно будет мне. Иза мел уллохь ю суна Страсбург йолу. Хьуна бе бу. Мича дӀахӀуьтту сан дӀахӀотти, хьо хиша бигар ду хьуна. Кхуза эццахь шиъ ву вай, гӀой иштта даха деза вай тудаш. Вайна суна хеза хӀума дац, дӀаяьккхина цу юкъе рисовать ца дан. Сан пайда боцуш коллектив ю кхуза нисъелларг дукхахьолахь. Копег яьккхий, ахча даккха, болх бан аьлла, кхин бала боцу нах бу кхузахь дукха. Иштта хӀума ду, шаьш лелош дерг. Иштта шай-шай семейный подрядчик, ша окху баттахь оццул дукхах даьккхиний, оцо оццул даьккхиний бохуш дац. Соревнование шаьш Ӏаш нах бу кхузахь. Я здесь оказался, наверное, случайно, дуй. Царна юкъе вогӀуш саг вац со. Иштта положение. Делахь, примерно кхуза сайга далаш дерг дӀахьаьжна со всю дорогу, хьан аьлла, оцу митингашка ихна со, хӀун ду, мила ду, со просто против русских аьлла ду бохуш, дӀа а лелла со. Хьовла маршачийнах дуй, йоккха колонна, вай цигахь лелаш, царна юург гӀаш ца гӀонехь, машена царна юург ший, церан соцчуьнга дӀалуш ший лелла со. Эц Страсбурге а хилла со шовзткъа. Потом я вижу, цига мел хилларг оккхусунца эцци, зоккхий, яра хӀуманаш хилла-кх, царна тӀаьхьа а хӀиттина лелла хилла-кх, оказывается. Обидно ду, конечно. Кхин ца лаьа суна иштта Ӏехо. Да, Украине цара кегийнарг хӀун ду, тӀаьхьакхио гара еш. Ма йоккха паника цига яьлларг цхьаъ аьлли, важа аьлли, дукха ладогӀар. Царна тӀаьхьакхуьйсуш вац-кх со. Подробно цхьа. Маршалла ду массаьрга, барк. Цигахь берг боккха гӀуллакх бу моьтту суна, хӀинца дӀабоьдуш берг. Сейчас в 25-м году Зеленский похож на Гитлера в 45-м году, из тех, из этих сторон его зажимают. Цхьа чё-то вахана сразу Путин, цунна вахана, мила ву, церан керла. Вначале хьалха цхьа къамел дина, хӀинца явно подстава ю-кх ас. Оцунах тӀаьхьакхуьйсуш, без Тесла кху чохь вуй те? Если табак перевести на местный лад, иштта баккхийчу нахана юкъе а вахана, цхьа сосунок начинает их учить, вот, и иза картина ду-кх цигахь дерг. ХӀинца кхосса гӀерташ бу аьлла хетий хьуна? И они хотят переложить это всё на Европу. Суна хӀуттуш долу сурт иштта ду. Кхана Макрон, кхана ду те, уже вахана те, тахана вахана хила шу те. Цига Америке. Йо, цо еш йолу выступлени шаьш а цецбевлла положени ю бохуш дийца цо Макронне, цхьа жимма отрывок ладуьйгӀира-кх ас. Но факт по-любому юьтуш йолуш яц, оха Европа имел в виду, оха юьтуш яц, аз йитахь тхуна ю следующий. Сюда, сюда, его, уже боччом Трамп вац. Он всё это хочет отсоединиться и Европу, уже Европа дуй на мель хая гӀерташ валчо дуй, бӀоьхам хилла, оказывается. Табак, делла. Ма аьллера, чӀинхо хӀу бохуш вай, вийцам вийцира прикол шеш. Не может такой человек быть из наших кровей. И Трамп лох, лох ца аьлла, цо лузером он обзывал его ещё. Он не думал, что он станет президентом, что цӀераш йохуш даьлла вара. И он думал, что это... Маца аьлла цо, он лузер ву бохуш, мичахь аьлла цо? Я чё-то не слышал, что он говорил, что он лузер. Говорил, говорил. Не, ну покажи, предъяви, если сказал. Предвыборный йоьдуш къамелаш дина, и ша ю церан пропаганда, он сам на Пенсильвании, он там. Наоборот, он на Байдена, на сына Байдена открывал уголовные дела там. Не одно, а несколько дел открывал по просьбе Трампа. Наоборот, ма дийцахь цо. Наоборот, цу гӀуллакх деш, вукхун гӀуллакх деш. Байден вопрос стоит в этом, потому что не открывал. Открыл он несколько дел, открыл, я знаю лучше, чем ты. Не надо по ушам мешать. ХӀинца тӀаккха ас хьоьга боху, предъяви открытые дела. Йолуш ю хьуна, зайди уголовные дела, которые открыл на сына Байдена. Загугли и найдёшь там, йолуш ю хьуна. Сейчас вообще предъявляют, а дӀа дӀакхиссина ахчанаш хӀинца, предъявить дийр ду бах цуьнга. Бабки-то. Ахчанаш, сумманаш даже хьакхаьчча яц цигахь. Там вообще не дошло, осели они там, в Америке. Иза, ну, да цигахь Америка 57 миллиард и на вооружение делла ду, и на поддержку до 31,7 миллиарда на поддержку бюджета дац делла ду. Цигахь всего около 100 миллиардов дац цигахь деллаг, да. Он там 500 делли сейчас, по ушам тоже договорил, там 200 миллиардов, потом 200, 350 сказал, потом 500 миллиардов делли. По ушам он едет. Отдавали технику, снаряды, которые шли на утилизацию, на них надо было ещё потратить деньги, чтобы их утилизировать. Он эти снаряды выдавали ещё по завышенным ценам, если выпускать, я шёл, шли, я шёл, сейчас по этим ценам выдавали эти снаряды, там, снаряд, технику давали. Цхьа танк ца елла цо. Раньше мы так не говорили. Самолёт ца делла цо. Ни один самолёт они не дал. Не дали они. Ни один танк они не дали. Лёха, Европа выдавала. Да, цига гӀо динарш, Европа юкъа, Америкас вообще цига хӀума, цара эца кхо ракета еллехь, кхин цхьа хӀума елла яцахь цара. Европа дала 125 миллиардов делла, они дали около 100 миллиардов, и 120 миллиардов из бюджета Украины было на эту войну на данный. Хала лоьху, я не пойму, всю жизнь с протянутой рукой аж. Какой бюджет? Протянутой рукой аж была, ещё нормально, ещё нормально, аж был самодостаточен. Европа поможет, я думаю. Самого, да, Трамп откажется, Трампу бортанут, скажет, занимайся своими делами. Помогут. Они уже, да, олду бациш. Ханера, жим Ахмад бен, его чулелар буцик барабан. Польша шайю, Прибалтика шайю бош. ХӀинца финшан чувар, Макрон. Германия ах шайю бо. А дуьйцурах аз, уже всё, дӀадаьлла, надеяться на кого-то. Вай, аза, уже военный хӀума повышать еза. Короче, я суна кхетарехь, уже отдельно альянс, алицун Европа, Америка хочет легко зарабатывать, это уже не будет. Это слишком большие запросы. Цара дина долу гӀо дуй Европе. Цуьнга хьаьжча, это ничего они не потеряли. Тахана уже шайн заключение еш, вахана ву цигахь хӀинца, тахана вахана Макрон, кхин мила вара цига цхьаъ вахана, Трампица къамел. Доккха хӀума дац, я Сайгак, я Путин. Яра суна ца хаьа уьш. Хьалхахь дийна дахь цигахь, даже уже говорят, где-то даже с 87-го вена хилла аса цига, как миллиардер, цхьа бывший КГБшник вара-кх аса, иштарчу метте, если приезжает с Америки, зарубежной территории, такой человек, миллионер или миллиардер, это начиная от таможни, это цигара дийна дахь. ДӀавигаш верг таксист вон, а чу оьцучул номер чу. Берш ди куьг тоьхна на телевизор. ХӀокхо дика дакъа лецар вай, хӀокху метта меттахӀоттеш гӀала. Во, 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 со хьан гӀертарехь, иштта тӀаьхьа кхуьйгӀу со, как раз Рамзан, во, на, иштта хӀокху и ахча аьлла, дас дера ахча, иштта дӀагӀаттийта цо, и полностью нахана декхар вахийтина. Цуьнан фильм мел моьтту со, Юсупов продукт, по-моему. Благоприятный инвестиционный климат ю шун. Да, да. Ну, он с картошки начал, с картошки начал, знаешь, хьалаваьлла, под проценты, на, ахча, что же, на, вложить, дорцин ахча, ю, если процент хьалорцин, на, иштта хьомаш дала цигахь дуьйцу. Дел да, пирамидаш ма ю уьш, процентов, ты вклад, деш хӀума доцуш, деньги даёшь, тебе вот в первые месяцы возвращают, возвращают с процентами. Так, эцу хӀуманах Ӏехалой, больше людей включаются. И раз. Не, пирамида яцара, шун хилларг пирамида яцара, не пирамида была, он реально людям деньги отдавал, и шен картошку закупать, а оптом еш, дуккха закупать еш, занал еш, это две большие разницы получается там. Нормально он там людям деньги оптом закупать еш, продавать еш, и аьлла, цемент по направлению нахуй, нах больше. Нохчман лоьху, это поначалу всё так происходит, там картошка, и какой-то бизнес якобы идёт, чтобы завлечь людей, это всё делается. Пластиковые окна он делал, а ему там эти пообещали, хьалур ду ахчанаш аьлла, да, и цены там зарядили, с откатами, да, там нарисовали ему цены, заинтересовать. Уж кинут, вирзарис. Фермер кинут, вин цуьнан мел дукха транспорт яра, эс кехта, эс юьйцу гуьмсе буьйцу. И шайга хьаяьккхира цуьнга, полностью, цхьа еш вукхара дӀаяьхьира, адамаш хьаягӀаре растерзать валли. Ӏедало хьаяьккхира, уьш ю на восстановление Грозного аьлла, Чечне аьлла, дӀаяьхьира цара. Например, Интербизнес 55 бохуш, и дагайогӀий шуна? ГӀалина Аргуна юккъехь мертта вахьара иза. Мел дукха техника, мел дукха хӀума дара цунах. Тоже быстро лавку прикрыли. Не, они себе эти приватизации йира цара, шайна хьаийцира цара, йовше, се бизнес, я, и дира цара. Но Аргунехь до туькнаш дӀа а яьхна, хьалур ю аьлла, дац полностью и туькнаш дӀа а яьхна, до беркат базарийн цхьана ден ахчанаш делла долу туькнаш хьа ца еллара шуна, цхьана ден дац, юха юьхьтира цара туькнаш. Ай, кехаташ дац, важа базар дӀаяьккхича, долуш ма ду, цу дий дӀа чу кхийсина. Важа базар шозза ма яьккхира цара дӀа. Типа, центрехь ю, Рамзан тӀехволуш хенахь, Аргунехь муха яьккхинера цара, очи, пропускаш хуьлу аьлла, типа, да, я йоккха адамаш эгӀарина, цигара базара, до и башко яйтина базар ю аьлла, типа, цхьа иштта вариант йина, и цуьнгара хьа а яьккхина, до шайн беркат базар а йина, юха тхо, кехаташ эцна, адамаш дац, туькнаш хьало тхо аьлча хенахь. Пошли вы, бара. Сначала, Кадыров веача, Керим хӀоттира цара Аргуна. А Керим там настроил тоже эс метта центре, центр олу цунах, ала ара волча юкъа. Он настроил. Его чуть-чуть эбряшки хьал тоделира, он перехватил власть. Керемс мел таьӀна куьг а, и действительно, да, он по новой построил там, его цо йина дӀаяьхна. Так, окончательно Рамзанца уже перенёс этот базар. Иштта дара-кх цигара хьал. Ну, это понятно, дуй хуучара, вай хьуни, суни хуучара санна, иштта гӀоле. Хьуна суна тӀаьхьа кхуьу ма-дарра дийцича, дукха кӀоргера хӀумаш ма дай, по идее, дӀахьодехь. Цхьа кӀоргера хӀума дац, уьш ечу хенахь нахера ахчанаш дахар цара. ХӀара хьан туька ю, хӀара хьан туька ю, платите по стольку олу. Ткъа вукху ван уьш дӀаяхар. Юха по новой брали бабки. ТӀаккха Беркате перенести йира цигахь, вообще никому ничего не давали. Даже цига Беркате эцна туька, ты там бешеную аренду платишь. Хотя, как бы, магазин твой. Или, если насчёт земли разобраться, и латтанаш мел декъа юха хьадохуш, И Башка не подчинялся Рамзану. Это ещё. Долгое время цунна хӀума ца далуш лелла иза, юха потом он отыгрался. Дера скважинаш дика дага ма йогӀу вайна. Ца лелийна ду. О, Аргунера нефть, чӀогӀа цӀена нефть ду бохуш, а? Хьадийцарехь, вай автокатастрофа велла-кх иза. Где-то сорвался со скалы. Не, цигахь полковник ФСБ вара и Башка. Там он почувствовал. И Башка, Лабаз волчу хенахь, Лабаз дӀахӀоттина вара иза, и с тех пор он... Вас Лабаз волчу, вообще пацан ду и Башка. Пацан. Суна соьл ши шо воккха ву, да, цу хенахь пацан дац иза. Лабаз волчу хенахь вообще и Башка, вообще ва. Вообще они ровесники, даже Лабаз жима вара ма цо. Цу хенахь Ӏалауди вара, Ӏалауди вара, гой шуна, Анжели ваша, цхьа казачка ю бохуш, я тунна нина ву бохуш вара. Барз болчул нина бохуш. Вот, и ши вара вовшийн тӀом беш. Вовшийн дӀачучтора цара шимма. Ну, Ӏалауди как бы в политику тогда не вмешивался, шен гӀуллакх дора цо. Ӏалаудис гӀуллакх да, хӀуманах хьожуш вац, любой чу дар олу, Лабазо сан дапш ракам любой риг. Шарин луш хӀума дийча. Да, беспредельщик вара иза. Цершин вовшийн дуьхьал, цершин тӀом беш, мел дукха берш дийна, вай шу, вообще 90-х годаш, ну. Да, юкъа лел мусу, лел боху, гудон, шадик сурч гин. И оппозици до, Аргун, эл сехьабевш до, позици, оппозици, мел зига, и БТ, и беш, бехк бохуш. Вообще гӀазкхи чу балли. Цига мел йоккха пал бар гӀай шу цӀа лелош биг. Къонах ма нохчий, шу уьйчу вале, Ӏалауди иш бац. И нах, мне схьахета, они всё равно на связи были, стабильно ши цац. Связь уж. Ну, это-то понятно, сейчас мы это понимаем. Да, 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 цу хенахь мы как бы думали, что они от себя двигаются. Но сейчас мы чётко знаем, что эти люди, и Алавди, и так далее, вот, которые высветились, они все были на связи. Заключённый нах бар. Шайн вольное поселение арахетта, но Аргуне вольное поселение, вани, мо поселение, до садыща уж меткере, Ставропольский латтанаш ду олу церан. Аргуне йолу вольное поселение, это Ставропольские земли, алар цу хенахь. Я это не понимал, как Ставропольские земли будут находиться в Чечне. Ну, так, его, я, ой, лёка, вольное поселение, цу хенахь, до садыща. Что да цига и зекш меш риедо чен пач келчи да, со даг йо, хенш я, до шена ха, я. Ведна ха, я, со ведна ха, хе, ведна у со. Я это понимаю, ас хила, это Аргуне, да, чел пачкела, до цхьа соьланаш санна, цхьа там, цхьа хаза хӀумаш, ручки, это раз, да, цхьа там, цхьа хаза йора цара уьш. ЛДП, ва, юьйцург. Тхе мо вала гӀайшина, Аргуне, садайш езгаш шорта, эц ЛТП алар цу иза меттехь. Йоккха садайш яра уьш. ХӀинца-м дӀаяхара уьш полностью хьакхетарехь, дийцарехь. Циге просто киге хиларе тера цо вайна, но 70, 80 дагайоккхур ю кхуьнан хенаш. Просто хьажа лачкъо далар тхо. А тхуна дӀа а гӀой, до, топ яц, топ цуьнан туьгӀа тӀе, тух тхуна дагӀо, зегаш хилар уьш ларъеш. Чайна пачка а лой цара любой хьажа баккхар, любой ма дайтар. Кстати, Гамсахурди беженец вел хьавечи, ЛТП Ӏийна кхуза. Да, хьо дая ез меттигаш. Орги чуьра хьадогӀуш канал дара цигахь, пруд там был большой. Бадаг магалар, сон эз цигахь йина йолу хӀума яц, суна чӀогӀа хазахетар, эз зонехь йина йолу зек алар, цу хенахь зек шина йолу хӀума олар. Суна наоборот, цига чуьра хьадеана долу хӀума дац, сайна Ӏама дац, иза вара буйна те олий. Суна, июне аса аккуратно разбирать еш, буйна те олий, хӀума ду вара представить дойош. Эццул хьекъал долуш хӀокху чохь болу нах бац. Действительно, ну, бехк боцуш бахьанаш бу, бехк болуш бахьанаш бу, это понимаем, церан шайн и разум, царна шайн болх бо и чохь. И разум, вот дуьнен тӀехь шаьш пахт долуш хилийта цара, мел дика хир дара, дарья. Вообще, ЛТП расшифровать, связано с алкоголизмом, по-моему. Ну, говорится. Чуть лечебно, а он ду цигара. Это вообще не зона была, что поселенец бар цигара, да. Да, поселенцы. Иштта къамел дац, да. Ну, зекаш аьлла цара, дагадогӀу сун къахетар цара, уьш мел дика адамаш. Ой, царна адамаш дарий, царна, чӀогӀа ма ду, хӀу кийра дара, цара тхуна дора, а уьш ларбеш хилар, чӀогӀа дагадогӀу суна и хан. Хьекъал болу нах буй, цара цхьаъ буй, дӀа чу бохкар. ХӀинца хӀокху заман чохь, хӀинца цу вайна ма вели, бакъдерг дуьйцу вай, пхьармаш ву-кх и, да, дукха ван вали. И бакъдерг дуьйцуш волун дела, и цхьанне ден дац, и ца веза и. Валлай, биллай, таллай боху, сан и цхьацца болча цхьа дуйнаш юкъа ца пайда боцуш дац, хьала бала, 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 бала. Шен цхьа жима, скворечник хьала тӀаьхьара ца дац, эс нах. ТӀаккха тӀаьхьахуьйр бара уьш. Эс зонехь, эс нах иштта ручка хӀунда йо тӀехь надпись йолуш, тайцани. Тайцани надпись йолуш ручка йо ца цу, цец валар цунах. Ас тӀаккха айса цунах тӀаьхьа кхиъна, да? И муха яхьаш, айса йиркъ ас и. Цу чуьра хьадеана хӀума дан, айса йиркъ ас и ручка, тӀаккха эс тайцани. ТӀаккха тӀаьхьакхиъна со цара, муха цара суна хьаделарх суна иза, хьекъал олуьй цунах, иштта еза, иштта еза аьлла. Хьекъал болу нах а чу баьхкина, чохь бу шуна. А вара туга дом ша цара бусурманча поза хӀиттина, хӀара обезьянаш ду инцестник шара, тупорылый нах. Хьо вайн юкъе хьакъехь, хьо хӀуне хьадина, хьонкар ца гӀотта, хьо хӀуне хьадина, ялсамани чохь и 72 детти. Суна ма яц иштта тӀехкхийча а веш, яц хьо дуьнен чохь сайн цхьаъ хечий тоьӀаш волу со. Ма дац, Аргунаев, ЛТП восстановить дина, антитеррор цига чу волур ву вай, чтобы он больше ума набрался. ГӀалахь Красный Молот. Алле, мел дика ери. ХӀинца я пишмаш Аргунехь йолу, Шелахь йолу, цементный завод, кегахь ю уьш. Яга а юуш, я ма я токхара шайн-шайн кара яздина, хӀунда яхь дина, цемент дӀаяьлла, хӀунда яхь динарг яц олий, цхьа вариант ю, до шайн тоьаш йоцуш хьайн цемент токхел кризис хуьлу, короче, хӀара мохк пал ма боху, цхьа лайш ма йина ван, цхьа рабаш йина кхо, действительно. Иштта ша лай ву аьлла хеташ, ощущение йолуш цхьа вуй кхузахь? Делахь вай хенахь, 80-й, 70-й, 60-й, шварц нах ма бу Ӏаш. Вай цхьа хенахь 70-й, 80-й гӀешгош Ӏаша, цхьа наггахь юртахь цхьа моллесар гора вай, иза цхьа осал дага хетара вай цхьа юртахь. Кисин ахча долчул тата, дӀадерза цигахь дег ву ду, мел ду хьажа волу, иштта цхьа юкъ, иштта хӀинца вообще тӀаьхьа де ду хӀара моллесарш. Дукха баьржина хӀоршам. Цаьрга цхьа хаттар деш дац, хьажа, иштта ма ду аьлча. Цу хенахь иштта ма хилий, оха представить. Ой, цу хенахь тӀаккха иштта хилахь вай седьмом веке, вай цу дан лелош ду, тӀаккха хьо. ТӀаккха иштта дийцийш ма яц, оха представить, хьан берша доцу хӀумаш дуьйцу. Нохчман иштта цу хенахь, иштта хӀума оттаелча, вер ваккхар хилча, луьсташ мила вара вай? Мубара ю, ала ца кхетара со. Цу заманахь, давай возьмём совет Ӏедал долу заманахь, иштта цхьа вер ваккхар, иштта цхьа опасно, цхьа чӀогӀа хӀума оттаелча, листа хьалистар вай. Даже в то время. Цу хенахь адам дела аьлча просто цецвалар. Адам дела аьлча цецвалар. Адам дуй, цецдалар, Ӏуьйра Дала гечдойла, Дала декъа войла. А это просто так ма бу. Собар де, хӀинца и тӀаккха хи ца бохуш, иштта хӀума оттаделча, ну, вай мел дика Ӏаш хилахь, адам делча цецдолуш хилахь, вийр ваккхар ца хууш, хууш, дуккха меттигаш лела ма лелла, вайн юкъахь, это если не массово. Баккхийчара ду шайн нохчалла долчара, шайн къинхетам болчара, и бехк болуш валахь, къинхетам болчара, витаре стаг, цхьа шайн тӀаьхьа дуьту и хӀума. Ойла еш оцу хӀуманна. Ну, ла ас вуьйр, ас вуьйр вац цхьа а стаг. И мел чӀогӀа бехке валахь, суна ца лаьа и стаг, хӀунда аьлча Дала кхоьллина са ду и. Цу и галвалар са бехк ма бац и. Цо вийна сайниг, вийна. Ну да, ас дӀадоькъур ду цуьнан. Ну, со къинхетаме ву. И цуьнан нах, адамаш дуй, Дала кхоьллина, человек, век боху ду ма, вай, гӀай, чел. Адам де йиш ма яц, эс тӀехь яздина ма ду, и ша дика е йиш яц бах, юха цу тӀе ве йиш ю бах, де, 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 де. Та и муха? Дела. Бакъдерг аьлча, молланаш бу аьлла, нах ца бевзина суна. Нах лара лоруш, баккхий нах хилла. Дала хӀара боху, Дала хӀара боху олий. И хӀума листа хаа хууш. Но цу хенахь вай Дала бохуш Ӏийна, хӀинца Ӏийр а ду, АллахӀ бохуш-м ца Ӏийна вай. Им хаар вайн хӀинца, давай не будем циклиться на этом. Суна хьо бакъдерг дийцалахь дац, после первого бусулба боху дош хӀун ду хиъ дац, я АллахӀ боху дош хӀун ду хиъ дац.